Głupi mu szczęście. To jest Mercedes-Benz AMG VGT Racing Series, czyli auto koncepcyjne. To dawaj, kupimy obydwaj takie samo autko i pościgamy się. To wejdź w Forda. On jest w amerykańskim. I Czekaj, jak bo cię coś stać, to kupmy albo Mustanga GRB Rally Car, albo Focusa GRB Rally Car, bo to jest to samo. Praktycznie. Coś tu kurde mam wrażenie, że coś mi tutaj z tym streamem się dzieje czasami, nie wiem czemu. Na Jakoś tak OBS-ie? coś mi tu jakby... Znaczy niby, nie, Ja znaczy... by tam musiał do ciebie przyjaździć i tego. Wiesz, cały czas wszystko ok, ale czasami mam wrażenie, że tak jakby minimalnie przycina coś. Nie wiem co jest Niby grane. okej, ale nie okej. No, Nie? niby już chce Nie, dać, bo- ale nie daje. Ale nie, ale wiesz o co chodzi? Nie, bo patrzę na podgląd, ruszam ręką do kamerki, chodzi płynnie, No. normalnie, ale widzę, że ta gra w tle jakby minimalnie tnie. Mhm. Tak jakby z Avermedi coś nie halo było. Nie wiem co jest grane. No, ty faktycznie. Coś jest nie halo. Tutaj mi idealnie płynnie gra działa, przeskakuje mi te kursory, Mhm. a tutaj mi tną. Co jest z tym grane? A, to tam się... A statystyki, a nic mi się tu nie dzieje praktycznie. Tam chyba 11-60 klatek tylko tam gdzieś się straciło. Wszystko jest niby ok. Co jest kurde grane? Powiem ci, Arel, że chyba sobie kupię Lamborghini Veneno za 3 640 000. Ej, a wiesz co ja zrobił? Ja zrobił taką opcję No. jak pan Banboy. Bo na streamie się przyznał, że rozumiesz, ma 15 000 kilobajtów na sekundę wysyłał. No co No ty? i sprawdzimy to. Sprawdzimy to. Jak się OBS przy takim czymś będzie zachowywał? Co U jest grane ciebie? z tym? Ja współczuję teraz twojemu komputerowi. Laptopowi znaczy się. Czemu? Spokojnie chodzi. Nawet... A już streamujesz? Mhm. Odpaliłem streama, witam serdecznie wszystkich. Ale mnie zdradziłeś. Jestem ciekaw, kiedy on zacznie wyjść. Nie będzie wył, bo ma pod spodem ten wentylatorek. O, wiem co sobie kupię. Bugatti VGT. Kurde, co jest nie halo? Nie wiem co. Czekaj, Ameryka. Ford, Chevrolet, Jaguar, Aston, McLaren. Mhm. Co tu jest ciekawego? Bugatti, to nawet nie patrzę. Kup se Bugatti Veyron. No na pewno mnie stać. No lekko, a co? 350 000. Opie. Okej. Może jakieś maździochy fajne są. Wiem co sobie kupię. O, teraz chyba płynnie chodzi. Byś se mógł jak tam byś miał chwilę na nek, to sobie możesz wejść, zobaczyć na mojego streama i ostatnie minuty se przejrzeć, jak to tam wygląda. Co to kurde jest? Jakaś Vision wersja. Mhm. Nie, co To są fajne edycje aut. 1 000 000 tylko, to kupuję go na bank. Nie, taka marka, nie? A Gran Turismo, co tam jest ciekawego? Ty w Gran Turismo Nie ma masz chyba nic, ogólnie. myślałem, że No takie właśnie. auta są. Toyota. Ale czekaj. Vision Pana- też 1 000 000. Albo dobra. Wiesz co, Nissan. kupię sobie chyba McLarena Ultimate Vision Gran Turismo Edition. Nissan GTR Rally. To jest ten, on kosztuje kurde 450 koła, ten też, watch you. To Za weź bardzo może mi- Fordzika ogarnij sobie, poczekaj, coś ci powiem którego. Ile masz kasy, co? No na razie mam niecałe 300. Niecałe 300 powiadasz. To zaraz ci coś znajdę tak, żeby odpowiadało. Śmiał odpowiednik mojego auta.
Niecałe 300. Powiem ci tak, ty weź szybko wykorzystaj ten kod. Wpisz sobie na szybko ten kod na tą kasę. Tylko musisz wyłączyć gierkę na chwilę, wpisać w tym PSN-ie ten kod i dopiero ci znajdę auto, które będzie odpowiadało mojemu autu. Ford Mustang. No właśnie, weź sobie właśnie tego Forda Mustanga albo tego w wersji, zaraz ci powiem, grupy B albo Focusa. A ty ulepszasz w ogóle sobie autka? Czy nie? Co? Ty ulepszasz sobie auta? Nie, Dlaczego? bo nie wiem. Kurde, Ja trafił. się nie znam. Kurde, już dawno się tu nic nie zmieniło w tym sklepie bilowym. Wszystko pokupowane. Kaj tu są ustawione opcje? Ajajajajaj. Jest tak samo I to było to, tak? u mnie chyba. Aha, to jest ta kontrola trakcji. Nie, to chyba, są, nie wiem, o Ariela. co tu chodzi. O, Banboy ma tą grę. Jaką? No, tego Gran Turismo. I Cyber ma, i Kijów ma, o, Ajajaj, Ariel ma, trafiłem. znaczy Ariel. Trafiłem. Europa. Witam cię. Mami się. Lewis Hamilton? Co to? On ma auta jakieś? Swoje. Nie, to jest na muzeum. Myślałem, że on jakieś auto ma. Mercedes-Benz. Vision. A, piękne to auto. Dum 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 dum. Ajajajajaj. Ja przepraszam. Ale zaraz mi tu strzeli. Gramy czy nie gramy? Nie, ten ja w sumie chyba nic nie kupuję na razie. Nie chce mi się wyłazić z grupy. Że to tam. Gdybym potem mógł kupić coś za te około 300 Ach kurde, tysięcy tam najwyżej. że góry trafił. No to tam się nie da. Ja robię lobby. Tak. Co zaś? Dalej gracie w tego? No. Chyba, że Arel nie chce, to odpalimy projekt Cluba A na ja go chyba nie mam jeszcze zainstalowanego, teraz nie wiem. tego instalu, bo tam jest 19 minut do aktualizacji. 5 minut. Kurde, trafił mnie. To wiesz, to instaluj. Zaro. Na razie zbiorą widzów. O ty Franco! Dobra, Arel, to ja tworzę. Wziąłem najsłabsze auto, jeśli chodzi o shooter. Jakie mam? Nie mam już słabszego. Naprawdę.
Więc jak coś to dołącz. Okej. A, kauni byli. Za winklem. Ja. Ty, a ja ci posłał tego hopka, co on też tak goda jak my. Te 60 000 subskrypcji, widziałeś go? No, Kaś mi wysłał na fejsie? Chyba ja. To muszę wejść, zobaczyć potem, wiesz? A jak nie, to ja ci jeszcze raz go wyślę. No muszę obejrzeć, komu ja go wysyłał. Jak nie ciebie. Fajne te trybka są. Mi się tam podoba ta trybka. Że tak fajnie kręci. Dobra. Startujemy. Początek wyścigu. We're losing this fight! Enemy UAV is airborne! Our UAV is online! Finał, ach, jedziemy w finale. Kurde, nie zdążyły. O, Jesus Christ. O, Nanek jakiś światowy się zrobiłeś. Czym? Jadzim. Adios. To do Motorda? Angielskie to. No. Co za... Pała. Kto? Hała bała, mała pała w kącie stała. Ja... Tarararararira. Hahaha! Frajerzy. Mam cię. Wiesz co, ale ja myślałem, że Co ty on do grasz? ciebie tak w mówi. BF-a grasz? Nie, w tym Co? remastera. A, w koda. Wiesz co, Areli, ja myślałem, że on do ciebie tak mówi, bo ty, jak ty żeś uderzył, to on w tym samym momencie powiedział i się zaczął śmiać. Ty Nie, frajerze. Ciekawe jakby kto wiedział, ej. No, to on tam. Skąd by kto mógł wiedzieć? Oglądając jego strumyka. Oj, oj, oj. Ale mnie fajnie wyrzuciło, pięknie. Czekaj. Powiem ci tak, ale tu musi się trudno jeździć na kierownicy. Machać być ciągle może. tak tym kółkiem. Na pewno męczące. Na pewno. Potem kończysz to, że jest spocony cały. 2 tory i koniec, ja już nie gram. A kumasz jeszcze w tych, w goglach? No, W ale w ogóle. Google, ja muszę sobie kupić gogle. Tylko najpierw Ale kierę zabawa ogarnąć. musi być fajna, kurde, jak patrzałem jak Peter tam grał, no to nie powiem, spoko to Ja grałem wyglądało. na nie? WGW, tylko na samej kiery, nie? To już jest fajne przeżycie. Dużo przyjemniejsze niż na pady. Ej, zepchnąłeś mnie. Obejrzyj. No wiesz co, ja tutaj nie kontrolowałem prawie wcale samochodu, także ciężko stwierdzić, że cię zepchnąłem, to było raczej niezamierzone. Patrz, bum, bum, bum i po zewnętrznej. Zobacz, ty we mnie wjechać mogłeś, ja w ciebie już nie mogę. A widzisz, tylko prawdziwi mężczyźni tak potrafią. Team Bo deathmatch. No i widzisz, znowu żeś wie. mnie zepchnął. Let's do this, Marines. Ale fajna była reakcja Lemiego, jak on uderzył w bandę. Jak się aż rękoma zakrył. A sobie powinien jeszcze te takie siłowniki podpiąć do tego Ja do tego fotela, Zica. nie? Ale wiesz co, to nie ma śmieszne, ja Ale widział cię ten Zic. obróciło. Fajny to jest, ej. Ja też widziałem, kurde, to musi być spoko, nie?
Albo ten do tego, co mieli do BF-a, czy tam do czegoś, co biegali po tej takiej ala platformie, nie? Platforma, czy taka uprząż cię trzyma? Givera, taki jakby O ty nóż Franco! w ręku. Co za pała, jako I skampiono. zasuwasz, to musi być dopiero, nie? No to... Jeszcze niektóre mają takie też, że mają jakiś symulator takich jakby obrażeń, nie? Że taką kamizelkę dostajesz, że tam tak jakieś, nie wiem co tam są, jakieś silniczki w środku czy coś, że jak dostaniesz tak. to tam coś... To ci... To jak masz elektronicznego paintballa, nie? Ja byłem No, na tym no, i no, tam na masz takiej taką zasadzie, kamizelkę no. i tam masz takie No. malutkie siłowniczki. I to czasami naprawdę boli, jak na przykład dostaniesz serię, nie? To boli. UAV is online. A ja jeszcze widziałem, jakaś firma zrobiła takie pistolety, Ojojoj. które symulują odrzut, nie? Mhm. Friendly Tam airstrike się on tak the way. jakby jakiś, nie fajna wiem, rzecz. coś tam się rusza w tym pistolecie, że tak wiesz, jak go cofie, nie? Że pierwsze, na początku to oni to zrobili podobno dla wojska, nie? No. Do jakichś takich ćwiczeń, nie? No ale że to tam niby próbują teraz wiesz, na użytek komercyjny normalnie wdrożyć. Także kurde, to już kumasz, nie? Taka ta uprząż, biegasz, dostajesz szlagi, jeszcze masz odrzut broni i biegasz po całej mapie realnie, nie? Kroki musisz zrobić odpowiednie. I teraz bum, cię wyprzedziłem i po tobie. Cały wyścig się czaiłem. No widzisz. Dałem ci wygrać, odpuściłem na końcu, nie? Oglądałeś wszyscy wściekli, nie? Wyścigi tam Ja tego. oglądaję się za dużo Ale wyścigów. Toretto i Briana, nie? Zawsze wiesz. Brian się cieszył, że wygrał, A a on go w chuj robił. nie był świadomy, że... A on go zawsze w bambuk opuszczał, nie? Ale Gaz szkoda, na- że już nie ma tego aktora. No, No co zrobisz, nie? nie zrobisz takie życie, Jeszcze- no. Trochę kolega miał za ciężką nogę, Our UAV is online. Tak, i się skończyło na drzewie. a ci próbowali zwalić na Porsche, nie? Po prostu Ale jak ktoś nie umie ogarnąć takiego auta, to u nas też w Polsce był tam ten jakiś Ale to taki był ala zawodowy wypadek. kierowca. To No, jak, wiesz, jak by nas nie ogarnąć autem, no trochę. no nie wiem. Aha, te wylosowane. No znaczy auto ogólnie spoko, ale mogło wpaść jakieś kurde fajniejsze, szybsze, nie? Ale co tam? Pomału do przodu. Friendly airstrike on the way. Pam, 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 pam. O, teraz o świcie się przyjdzie. O świcie? A ja się boję świtu. Bo wtedy trzeba wstawać do Nie pracy. lękaj się. Nie lękaj się. Ach! Ale mnie stegował. Ej, łobuzie, A suba to dałeś ty widzisz, tak? subskrypcję? Już tyś subskrypcję. O, ho, ho, ale mnie... Chyba nie. Ej! A Enemy dałeś ty UAV is subskrypcję? airborne. To na co czekasz? Na co czekasz? Ja już kurde wziął lepsze auto, żeby kurde wygrać, na pewno. No a co ty myślisz? Wcześniej prawie przegrał, nie no to już teraz nie będzie ryzykował, to już fura, nie? Ale wziąłem auto, gdzie mam Ty, z prawej uju! strony kierownicę. Leży pies! Jakbyś tak kiedyś Nanek kupił Gran Turismo, ale jakbyś Nie. tak kupił czasem, to nie graj z masakrą. No, bo no to jest dlatego oszust. mówię ci nie. Ale nie, ale jakbyś tak kupił, to ze mną możesz zagrać, bo ja nie Dobra. oszukuję. A w... Ja mam Ale same też nie ciulate oszukuję. auta, także Może- wiesz. To jest ta sama Ej, ty kategoria psie grupa. bandycki. A może byśmy tak jako seria Co mnie zrobili? tyrpiesz? Już tu jest dobry. Enemy UAV is airborne. Wow, ale mnie sku... Aleś przejechał przeze mnie. Nie no, wysłałem. Przeniknąłeś mnie na Stare wskroś. sławeczki, stare kreatywki. Radziu. Fatality masz. Masz fatality. Nawet jeszcze cyna Niech wejdzie do mnie, ja też mam takie kreatywy, tylko ja mam ciut nowsze. Ale też stare.
Były z mikrofonem, ale mikrofon mam na razie odpięty. Nie jest mi potrzebny do... Myślałem, że odpadł. Nie, to jest do wypinania, wiesz? Wysuszył się. Ale jest... Wiem, ja też mam taki do Ale wypinania. muszę kupić jakieś takie troszeczkę bardziej pro sławeczki. No ja wiem, czy to jest potrzebne, ci powiem szczerze. No, żeby ten dźwięk był bardziej Chyba słyszalny, nie. bo to jest tak, wiesz co? O, na przykład Petera słysza, nie? Jak on tam... Pamiętam jak że przez telefon, kurde, miał je podpięte, ale teraz już ci się powiem, że się zepsuły troszeczkę. Kiedyś był taki, wiesz, kurde, basowy dźwięk i ten. Co mi się to tu dzieje, zaś kuźwa mać. Możesz sobie ewentualnie kupić na NEC te razery Krakeny. 200 chyba 19 zł Szczerze? kosztują. Szczerze, Tam- co? nie wiem czy warto je polecić, bo one mają duży bas, nie? Ale są właśnie strasznie postawione na gry typu CS, nie? Że dużo basu, a dźwięk jest taki średniawy. Wiesz co, bo jak chcesz mieć słuchawki z dobrym dźwiękiem, aczkolwiek nie musisz mieć mikrofonu w nich, ale chyba na NEC chce mieć mikrofon, no to ja bym polecał wtedy na przykład Nie, nie Sennheisery, chcę mikrofonu. Bo Normalnie takie słuchawki, Nie? żeby tak... No to nie, no to kup se Sennheisery może. Bo Sennheisery są bardzo dobre, dużo ludzi poleca właśnie. Czekajcie, dajcie Oni mi robią no w zasadzie minutka. chyba tylko, Nic z niego, dajcie mi no. a może i dwie nawet. Ja, czekaj, bo muszę ino coś tam Nie śpiesz się. pokopać. Znając Nanka wróci za Nie, bo 10 mam minut. live'a puszczonego, nie wrócę za 10 minut. Ja muszę ino sam, rozumiesz, te światło ustawić, bo wychodzi, że mu ryże włosy. O, dzięki Krzysiek. Karlusie. A to co Krzysiek zrobił? Że dziękuję. A, suba mi dał. O, no to ja też dziękuję. Pozdrów go. Twój Masz sukces pozdrowienia. Zresztą chyba nie jest wiem, jak twój naszym głos jest wspólnym udostępniony, sukcesem. to cię słyszał chyba. Win this one. Keep up the fire. A raczej cię słychać, nie? U mnie na streamie. Airstrike on the way. No. Także na pewno słyszał twoje pozdrowienia. O, teraz żeś brzydko zrobił. Bardzo brzydko, teraz powinien A to zahamować. zepchnąłem się? No i to jak? Nie czułem nawet, nie? No, Na samochodzie. powiedzmy. A to ty żeś już mnie tak ze 3 razy zepchnął w poprzednim wyścigu. Mam wrażenie, że te moje tyknięcia to były chyba niczym w porównaniu z tym, co się przed tym stało. Radziu, a co tam u Nie. ciebie słychać, byku? Dwa razy żeś mnie na bandę wepchnął. Nie mam PESa. Kup mi PESa, to będę grał. Jakiego... Ty byś chciał tylko kup kierownicę, ja ją zrecenzuję, a Tak. potem dam twój kanał Ja polecany. już swoje wydałem i jeszcze muszę wydać. Jeszcze kod wychodzi. To trzeba było koda wcześniej No powiem, kupić. pograłbym w PSa, To ale było koda wcześniej kupić, Inter. ja No wcześniej, a co? Ja kupię wcześniej. wcześniej co innego kupowałem. A czego będziesz robił zaś recenzja? Czas i pieniądze. Teraz nie wiem. Teraz chyba w tym momencie niczego. Mojej kierownicy. Nie, teraz chyba na razie nic chyba nie będę recenzował. Chyba, że Dobra, coś wezmę się potem z powrotem tego Forda teraz. nagle urodzi, ale wątpię. Nagle mu zrobi żona prezent. Kupi mu Także kierownicę. Ja. może najwcześniej gdzieś w okolicach świąt, coś koło początku roku, może jak mi się uda, to kupię kamerkę, O, piekaj to je. ale nie wiem. A chyba, żeś dopiero kupił kamerkę. Ale tą sportową, wiesz? Taką do nagrywania. Jednak wiesz, z telefonem to jest trochę niewygodnie No, tam na tym statywie czasami Powiem, tego. że... Lepiej taka kamerka. A mam taką To- tam patrzoną, niedrogą w miarę, ale zobaczę. No nie droga i fajna to jest to GoPro Hero No, Session. no, A to Ale musi nie, być akurat 900. GoPro? Nie może być tako zwykło? Znaczy to jest taka topowa, nie? A. Znaczy w sensie to coś oferuje, nie? Aha. powiem jest ci, że jakaś ta, jakość. ja ci powiem, że ta, którą ty mówisz, to ona jest, nie dość, że jest od tej normalnej GoPro gorsza, to jak porównywałem z takimi Dlaczego kamerami, gorsza? na przykład z SJ-Camem na przykład za 500 zł czy coś, to szczerze GoPro piątka na przykład, znaczy piątka, nie wiem, nawet też, czwórka, to ci Piątka powiem, jest 2 że razy droższa.
że nie Czwórka miały, jest droższa, nie prawie o miały drugie za tyle. fajnych tych obrazów. Porównywałem właśnie z SJ-kamem i SJ-kami mi się bardziej podobał obraz, nie wiem czemu. No wiesz, jak no ta GoPro Hero Session masz Full HD 60 klatek albo 2K 30 klatek, nie? No, Ale też Jak patrz się- na to, ile starcza bateria, na ile. Bo w a to GoPro ja jak nawet będę kupował, to będę jakieś miał 3 godziny prawdopodobnie nagrywania. 2 albo 3 baterie, nie? Mhm. Znaczy wiesz, teoretycznie w domu to tam pół biedy, bo to tam bym sobie mógł Ty, a podładować czy powiedzcie coś, mi, ale streamuje jak jakiś gdzieś taki będę duży jechał, to... streamer, No ja, ale większy od ciebie. to Arel. Jeszcze większy. Nie ma większych. Tak. My jesteśmy top 3 To jest YouTube'a. dwóch największych, nie? A ty, Nanek, zamykasz trójkę, nie? Nie no, śmieję To się, zamyka, ten połyka. tyś jest większy ode mnie, nie? A, Wiesz co, Krzysiek, Evil Within w sumie nie grałem w żadną część. W jedynkę nie grałem i dwójki pewnie też nie kupię. Jezus Znaczy tak, może Maria, wiesz, nie wygląda głupio, Jezus. ale raz, że teraz nie miałby nawet kasy, ani w ogóle czasu na ogrywanie tego, tak było. Kurde, przestań. A o czym mowa? Evil Within dwójka. A nie, Evil Within mi nie podchodzi. Te ładnie to mnie tak stukać z tyłu. No ja cię popycham do przodu. No on cię... A możesz wolno już podjechać do on tyłu? cię motywuje, a ty co? Tak. Our UAV is online. Ale te zderzenia to by mogli, kurde, trochę poprawić, nie? Dlaczego? Chyba, że... No takie pudełka. No chyba, że oni, wiesz, po prostu to już mają jako taki swój, wiesz, koronny taki znak rozpoznawczy, nie? Te zderzenia kartonowe. GoPro, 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 kurde. Tylko ten O, SJ Krzysiek, tam, może kiedyś, to jest wiesz. jakaś bardziej znana Ja, kamerka, czy to jest kurde. taki bardziej Chińczyk? Ale ja był ostry. To, Our UAV is online. Ten SJ Cam, czy coś. Kurde, to co znaczy, jest z tymi powiem ci kolorami szczerze, tej że kamerki? teraz na gorąco nie powiem ci, co to jest, ale chyba coś bardziej Chińczyk, ale bardzo dużo No ludzi też właśnie. kupuje te kamerki, bo to są... no teraz oczywiście dużo ludzi znowu zaczyna kupować Xiaomi, bo one naprawdę są dobrej jakości, te kamerki i mają optykę Xiaomi w bardzo ogóle fajną. robi teraz dobre sprzęty. Ale, telefony ale i to wcześniej wszystko. właśnie bardzo dużo ludzi kupowało te SJ-kamy, bo to były takie dobre, takie wiesz, budżetowe kamerki z naprawdę z dobrą jakością. Ja ci mówię, że na przykład z GoPro trójką to w ogóle wygrywały. Z czwórką też spokojnie jeszcze tak konkurowały, nie? Także... A nie są drogie, nie? UAV is airborne. We've lost the lead. Nie, kurde, ogarnąć. Kurde, co tu się dzieje? Ciepły ogień. A może być zimny ogień? Są zimne ognie. Ale dotknij ich ręką. Lekko. Ciekawe, czy będą zimne. Opie, lekko. Zamkniętymi oczami. Ja. Z palcem w nosie. Our UAV is online. Teraz mnie masakra dogoni, bo jak teraz jadę pierwszy, to zwolniłem trochę na tych Ja, zakrętach. pójdź go pierwszego, Żako. Na razie jest daleko, ale... Mówisz daleko? No jak patrzałem przed chwilą do tyłu, to byłeś daleko. A teraz już się obijam po bandach i już pewnie jesteś za mną. Hej, i powiedz mi, jak ci się podobał ten mój green screen? Fajnie. Komu? Całkiem spoko ci kurde, wycina. zgadza. Ciulik. We have been defeated, comrade. Porażka już. To jest to pierońsko, że tu jest ino do 75. Dać pół godziny czekaj na nową mapę. Ale było na początku do 100 chyba, nie? Nie. Czy nie? A nie, w tym, sorry, w becie tego World War II było, nie? Było Nie, chyba też 75, 75. potem było... Albo było najpierw 100, a potem wiem, że zmienili. Wiem, że było coś tam po aktualizacji, że było coś zmienione. Jak ja grałem od drugiej bety, to już było 75.
Właśnie nie wiem, czy w pierwszej nie było czasem zmienione. Ach, udało ci się wygrać. No, chociaż raz. Hashtag rewanż. Ja wcześniej wygrał swoimi furami 15 000 razy, teraz rewanż. No. Nie no, chcesz rewanż czy nie chcesz? O. Chcesz jeszcze raz. Nie no, możemy jeszcze jechać raz. Armix, siema, witam cię. Tyś jest chyba nowy u mnie. Co? To wpadaj do mnie. Nie, u mnie go chyba nie było jeszcze, coś mi się tak Łare, latasz go chyba. Kolego, tam... Czekaj. Ta. A z ciekawości, Krzysiek, ile w ogóle ta gra chodzi? Bo ona chyba nie jest jakaś mega droga, nie? Mi się tak, wydaje. tak ci coś. tego nie zrobię. Tu ci to tak zrobię. Tu ci to tak zrobiła, a tu ci Login. to tak zrobiła. Der info. I teraz powinno wyskoczyć info. A nie wiem czy wyskoczy. A co ty mu tam zrobisz? Co? No... Nie wnikaj. Nie warto. Sąsiad, no coś ty. No to ciekawe, który sąsiad miał zagląda na mnie. Z lornetką. Ja z pewnie. lornetką mnie podgląda. Ciekawe kiedy. Kupiłem Armix. lornetkę, by podglądać Bernadetkę. Ale no nie wiem kiedy. Team deathmatch. Kiedy by to mógł na mnie zaglądać? We've taken the lead. Ty, ale tu są opiedupni, nie? Wezmą się, rozumiesz, jak? Przykampi się i będzie czekał na nich, aż wylezą. Są tacy, co tak całą rundę grają. Pro camper. Jeb mnie, ej, ale się Mnie to szlak ustawili. trafia. Dlaczego do mnie to szlak trafia, jak jest do takich ludzi, nie? No weź, ty męczysz się, biegasz, zbierasz fragi, a on se siedzi i nagle cię zabija. Ja nie powiem, wiesz, też się zdarzy, że człowiek, wiesz, na chwilę stanie, nie? Przykampi czy coś, ale jak ja mam potem dłużej Przeładować stać, to czy mnie szlak coś. trafia. A najlepiej jest tak, że jak chwilę przykampisz, nikogo nie ma, wychodzisz, giniesz, nie? Akurat. To jest taka kara potem, nie? Co on mi, kurde, czemu mi nie zakręca? Co on to robi? Our UAV is Ty na którym online. jest ręczny? Na kółku, czy na kwadracie, czy na X, czy na czym? Na kółku. To chyba u mnie to nie Golf działa. A kiedy jest mój sąsiad golfa? Ty, a powiedz mi, czy czerwony? Our UAV is online. A co, jaki, a to Our UAV is tam na online. tym, ja na streamie. Ja. A nie wiem kiedy, wiesz jako? Aha. Czodomiary. Kurde, coś mnie Ej, Kruczek wpadł na streama. Padł sierść dobry to- kamper, ten żywy kamper. Ja to jest on. Jak się ucieszył z Friendly Kubami. chopper on the No way. bo taka jest prawda. To akurat mądrze napisał. Dobry kamper, żywy kamper. Właśnie nie, dobry kamper to jest martwy kamper. Źle powiedział. Srebrny. I ja, no i pięknie. Dobra, to jedź już po zwycięstwo. No to teraz to już nie, to już żeś mnie... Ładnie Powiedz, mnie że obrócił. porachał po odymie. O ty Franco. Kurde. Srebrny. To co, jutro autografy? Bo ja, ej. Jutro już pójdę, by zwieść i da autograf. A zresztą kopię całą wieś już pokonać wiek. A ja się tym nie przejmuję, a co się da przejmował, opie. Jest to robię do siebie. A ty nie mieszkasz w mieście czasem? Mamy. Nie, we wsi. Jak? No we wsi. Łol, żeś tu przyjechał. No to jaka to miejscowość? Ale nie To mogę zaraz powiedzieć, widziałem. bo to za fest będzie... Aha. Enemy Tomek, a ty UAV żeś mi airborne. kiedyś pisał, co To najwyżej Kajty na mieszkasz. privie mi Ja ci napiszesz. na privie. Stado fanów zaraz do ciebie przyjedzie. No, zrobią mi wjazd na chata. Ja pod okna, nie? a Będą że masz krzyczeć. tylko
Masz dwie chałupy na wsi, tylko to wiesz, Nie no, czy... któryś na pewno będą. Kurde, małpy. Our UAV is online. Fuck. Powiem ci, Arel, że wpadł teraz jak śliwka w Srebrny kompot golf. tam, nie? Coś ty zrobił. Aha, już chyba wiem No, żem kto. zadupił. A Aha. ty masz srebrnego golfa? Nie, albo Audika. Kurde, nie wiem ty. Weź mi Nie, na on fejsie ma napisz, weź. Srebrny cwiter, Ja, Nie, on ma a Seicento. jeździ golfem, nie? Czarnym. no, też tak może być. Nie, tu akurat są Jeździ Albo czarnym cwitrem, a ma srebrny golf. Nie, tu akurat są normalni, wiesz? Ale ci powiem, Ja, że... no, na pewno. O ty, Francu, o ty... Jaki kampur, ej. A z której w ogóle ty jedziesz kamery? Kamo. Słyszysz, Ja? Arel? Aha, ja, No. bo ja nie wiedziałem, do kogo ty gadasz i o czym On mowa. do wszystkich Ja gada. normalnie z auta. A ja się dziwię, że ja tak latam, a ty nic. Bo ja w środku. No bo ja nie mam skrzydeł. Dlatego nie latam. A ty masz jakieś te I believe I can fly. I believe I can fly. Taking the lead. Nie, to ci nie pykło na nek teraz. UAV recon. Ale to, co mi się udało tu zrobić, to mi pykło. Our UAV is online. Wiesz? To mi akurat pykło. No to jest najważniejsze. Powiem ci tak, jedziesz po zwycięstwo, bo mnie tak zawróciło. I believe I can fly. Ja żem na ciebie poczekał, a ten nic, jedzie. Ja nie, ja jadę swoje. A jadymy do Orzesza. Ciula to nie ciula, to ja jadę swoje. I na wsteku. Siadło. Enemy UAV is airborne. Daj do Orzesza, ty byś chciał jechać. Nikt do mnie Ty, nie a powiedz przychodzi. mi, Arel, widziałeś te filmiki, dubbing po naszemu? Jak Leo. Powiedz, że nie. Powiedz, że nie, to powiedz, jo, że nie. Leo. Ja, ten są z Titanica. Przekludzą się. Ja się przekludzą. A Kaj, Na pewno nie do Orzesza. Nie do Orzesza. toć. Our UAV is online. Widziałeś to czy nie? Daj ci Nie. do poszuką poślać to. What ty geju. I jak to śpiewał Ryszard Rynkowski. Byle nie do Warszawy. We're about to win this one. Keep up the fire. Jedzie pociąg. Może Arel zmiana toru, co? Ho. Co ty na to? Yes. Jeszcze raz masakra byś powiedział. Zmiana toru? No czemu nie? Muszę anulować udział? Nie muszę. Nie. Aha. Co jeszcze jeden wyścig? Kruczek go do- to jadę na Orzeszu. Znikał pomału. Ja. Czas ten wyłazi, bo nikt tu sam do mnie nie przyłazi. Zostawili mi 9 lajków i poszli. Ale kurde. Golfa, Kaj, sąsiad golfa. Siwy golf, srebrny. Kiedy to był? Ja nie patrzę po sąsiadach, ja tam... Ja mam swój plac, rozumiesz? I mnie to tam interesuje, czy... Jest! Kolega ma wywalone jajka na tym mieście. O. Wy tam... Ej, Arel. Aha, nie kliknąłem. Zamyliłem. A, fuck. 5, 4, 3, 2, 1, go. Pamiętam w jakiejś grze właśnie, chyba w Kolinie jakimś na Play 1 po niemiecku miałem i było 3, 2, 1, go. 2, 3, Polizei. Sie Mechai. Ja. Was ist das? Jo. Kapusta mit kwas. Stoi non-topper przed placem. Chyba tyś to jest. Ile ty już tam typów miałeś? Kaj. A chłopie, czy ja zaglądam kto tam co? Ja wiem, że jeden z Bo to sąsiad ten, miał nie, audytać to ten. srebrną. Jakby mi napisał ja, to Jost i... Kiedyś miałem...
Jezus A on przyjdzie ci Maria. powie, I'm Batman. Wiesz kto mnie Dekaper. Siema Dekaper, dzięki. Coś, Ale nie rozumiem to ma dlaczego mi powiedzieć? nie wyskoczyło, rozumiesz, poinformowanie na strumyku, że mnie zasubskrybował. nie wiem, ale coś czuję, że dekaper przyjdzie zaraz. O, nie wiem. O. Co? Suby mi wyskakują. Naprawiłem. Naprawiłem. No. Mhm. Mam niby głośno ustawione, ale tak samo Iwona, nie? No. Niby powinna czytać, ale na tym tego nie słyszę, żeby czytała. Jak robię testowego tam na przykład donate'a czy tam coś, to normalnie czyta, nie? I mam na maksa głos ustawiony. Nie, to ja ci nie wiem, o powiem. co chodzi. Wiesz co? Przez to ja ci godę, że ja mam 2 karty dźwiękowe, nie? No ale to chyba akurat tu nie powinno mieć znaczenia. Bo to mi idzie przecież na ten, nie? Na... Nie, to ci nie idzie na stream, to ja ci odtwarzę... To ci odtwarzę, rozumiesz, ten... To mam normalnie dźwięki z kompa, nie? To powinno mi iść. Normalnie. Nie Gorolu i no Góralu. Góralu, czy ci nie żal? Simon, słyszysz, Arel? Ja. Wiemy, a znasz całe wrotka, bo ja na początek znam. Nie, jest też na początek. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do hal. Coś takiego i I tyle. na tym się skończyło wasze śpiewanie. Ja. Nie, Tak. słuchaj, To jest cała ja ci piosenka. powiem, ja wolę ten... Tu taką naszą piosenkę. Przy piecu stoła, krutnioki grzoła, a Jonio majk, a Wuna się śmiała. Słyszał? Albo Ana. Radziła pana zdoła. Ja cię z owysu dostanę. Obyś wlozła i pod stół. Ja cię z owysu. Te, masakra. No, dobrze, żeś tam walnął w te. Tak kępka trawy. Ej. O, fuck. O kurde, ostatnie okrążenie. No ja mam taką broń, a nie mam tej pierwszej. Szkoda. Ej, Bo ta pierwsza jest na końcu. aha. I musisz Ty, ją ale nie. zamienić z tą Arel, pierwszą. powiedz mi, jak ci się gra na monitorze? Super ekstra. ekstra? No, to też się cieszę. Szkoda, że nie Mówię możesz ci, wykorzystać tych jak- 144 Hz. Ale i tak ci powiem, nie wiem jakim cudem, ale coś tu się wykorzystuje, ale nie wiem co. Bo jak odpaliłem BF-a, to musiałem ogarnąć w pierwszej chwili, bo jakoś tak szybko mi to chodziło. Czy może to po prostu czas reakcji był, albo no nie wiem. Nie mam pojęcia co, jeszcze mnie ale... zabił. Ja na Czy przykład wiesz, jak mogę kupiłem nowy wykorzystać, mogę sobie na telewizor przykład- I był niższy właśnie czas reakcji, nie? I właśnie... Ty nie ma u ciebie musiałem się filmowego przyzwyczajać gracza? Nie. Dobre kilka godzin. Kuźwa. Ale powiem ci, że że na pewno tu mam parę opcji, które mogę wykorzystać, wiesz, że jak na przykład w ciemnym miejscu ktoś tam stoi, to tutaj jakiś taki tu jest ala Zgasły nie, wszystkie kontrast czy coś, że się tam światła. rozjaśnia trochę te tło. Jedno już Potem noc jest nadchodzi jakieś zła. wyłączanie tego blura, nie, w grach, Jakiego blura? że tam mi to jakoś szybciej... No jak masz, wiesz, takie rozmycie ekranu, nie? No, na przykład w FPS-ach to jest w sumie niepożądane mimo wszystko, bo tam mogą ci pewne szczegóły unikać gdzieś tam. Siad. Baby. No a te 144 Ale no FPS-y to zakręciło, sobie, weź jak chcę poczekaj. na przykład z głupoty mogę odpalić, nie, jakiegoś CS-a, czy tam No, coś no, na no, kompie no, sobie no. pograć, to tam mam tyle FPS-ów, to widać różnicę, nie? Powiedz, Naprawdę jaki ty jest. masz stary ten komputer?
W listopadzie będzie 4 lata. Dokładnie 7 A jaki listopada. ty tam masz procek? i5 4670. Tam jest do 3,8 GHz w trybie turbo. A dobra, inaczej, 8 powiedz mi giga na ramu. 4 lata, ja? Na tamte 4 No. lata wieleś za niego dał. Piątka, szóstka? Wtedy, czekaj, za samego kompa dałem chyba 3 koła. Żartujesz, z takim... Bo chyba 3,5, 3700 z monitorem chyba jakoś mi A tak Kaś ty to wyszło. kupował, gościu? Nie, w Prolajnie Co to jest? u nas w Katowicach. No sklep komputerowy, no jeden z takich lepszych sklepów komputerowych w Katowicach. Jebnie. Gasił No ja tam mnie. tile sobie zamawiałem, nie? Odbierałem tile w sumie na 2T, na 2 razy, bo nie było wszystkiego, nie? Listopad to był. Kupowałem w listopadzie, Czekajcie. kupowałem w muszę ściepać listopadzie, bo wychodził Call of Duty Poczekaj, Ghost no, wtedy. zaraz będę gadać. Friendly chopper on the way. Muszę się to bluzę ciepać, bo Może było Zaraz ciepło, kupienie ale na premierę gier. ja Dobra, sprzedałem już nerkę, kończę. tak jak Godosz. Nie no, miałem odłożone wyżak. Od roku albo od iluś tam wyżak. Jakieś nadgodziny, Ja też pierdoły teraz przekasy sobie odkładałem, nie? odkładam, nie? I wiesz, i teraz czekam, aby na premierę nowych kart graficznych, ponieważ te klocki nowe będą już tak wiesz, na stałe. No wiesz co, Cena. to naprawdę ja ci powiem, że ja i tak kupiłem jeszcze w dobrym momencie ten komputer, że jeszcze mam Aha, dużą dobra. możliwość, wiesz, jak zmiany. No bo co, no dokupię sobie powiedzmy 8 giga ramu. Procka mogę z tej piątki na przykład na i7 zmienić na 4770. No i grafikę se mogę też byle Jaka jaką bilejka wsadzić. Nie? może zmienić? UAV is online. Nie no ja Na mam, jakiej ja mam podstawce ty masz? 1150. No widzisz, a i7 7700 jest na 1151. Nie 7700, 7400. A Ty będzie masakra, ty 7700. grałeś w ta taką Czekaj, mapa, bo mi co się się teraz- w takim deszczu loto? Pieprzyło. Aha. To tak no cima, no trochę ciemny jest ten. Pieronów nie widzę. 10 poziom. O, podblokowane nagrody. Kask wyścigowy, kombinezon, kalkomania i Suzuki Circuit. A masakra, powiedz mi, tu idzie tego? Kampania jechać czy nie? W filmie. We dwóch? Remastera, czy nie idzie? We dwóch nie. Taka dupa, nie? No. A Dupa. Infinity Warfare można? Czy też nie? Nie. Dejno w Black Opsa. Nie. Mhm. No. To będzie się trzeba zagrać w Black Opsa. A Black Opsa nie mam, jak chcesz możesz mi wysłać. A ja jeszcze nie... A ja mam. I czekaj, ile ja wtedy miał tych subów, co my ta umowa go dali? 43. Friendly chopper on the way. No to powiedzmy, że... Ty Nanek, O ty świnie. wiesz, że twój stream jest na Magic Składzie i jest tak zajebisty stream, konkurs na gry do PS4 Co? i link do twojego kanału. Gdzie jest? No, no zaraz ci wyślę screena. Jaja se robisz. Patrz. Poważnie ci mówię, patrz. Czekaj, na fejsie będziesz miał. Co sekundę, poczekaj, wyślę no kodzika. To dłużej może tak być dosyć. Na Magic Squad. Na Magic Squad jest. Ktoś wrzucił, nie? Ty jakiś konkurs organizujesz? Nie. No to ktoś oszukał. Nie ja. Ja bym tak nie oszukał perfidnie ludzi. W życiu. Widzisz, potem cię będą hejtować. Tak jak Karela teraz. O kurde, miałem nie mówić, sorry. Mnie nikt nie hejtuje. A jeszcze raz, coś ty zrobił? UAV is online. Poślij mi. Ja nic nie zrobiłem, ja znalazłem to. Zobacz sobie na Facebooku. Podeślij mi to też. Dobra, jeszcze podsyłam Ariel. Ciulu fajnie. Tylko czy ja cię mam... Arel, imię i nazwisko, bo nie pamiętam, sorry. Rafał Liszka.
O, no to świetnie. Już leci. No nie pamiętałem. Ja cię głównie znikł. Poszło. No to jest poważnie Nanek? To jest mój stream. UAV is online. Ty. Fajny, kurde, idiota jakiś. No a potem będą go hejtować. Gdzie jest konkurs? Moim zdaniem, bo to tylko po to przyjdą na konkurs i tyle. Możesz tam dołączyć do mnie? Ty. No. Mądre. A idzie tam posta napisać? Wormsy mam na konkurs. Nie, to jest prywatna grupa. Aha. Nie no, wiesz co, Nie, bo tak to by mógł tam, wiesz, mógłby zrobić konkurs. mógłby tam napisać, nie, że to jest ten, że to jest jakiś, powiedzmy, nie wiem, Ale jest... Ej, ja mam dla ciebie kodziki wizerunek na konkurs. skradziony czy coś, i że nie ma żadnego konkursu. na konkurs. O co wam chodzi? No, dla ciebie jeden. I dla siebie Co, a jeden. co ty tam masz? A, to Niespodzianka niespodzianka. przyszła. No. To, We're about to to win nie this wezmę, fight. to Go tam for ten, it. ja Może nie i będę dla brał ciebie udziału też w by coś konkursie. się... Może dla ciebie też coś by się znalazło, jakiś kodzik metry. Ja tak tylko, wiesz, z ciekawości pytam, to UAV is jeżeli online. nie chcesz powiedzieć, to spoko, a jeżeli Na nie gierkę. chcesz teraz mówić, Na to po prostu mi napisz wolę na na- tym. No właśnie, teraz wolę nie mówić, bo ja... No to mi napisz, no tak z ciekawości, wiesz. Jestem ciekaw. Bo właśnie Kurde, się tym- skończyło się to, że za darmo można było to dostać. Teraz już nie można, nie? Ale co, każdy to mógł dostać? Nie każdy, ale kurde. można było dostać. Aha. Jedziesz, ty audico głupia. Ale nie sądzę, żeby to każdy miał. O Jezus. Time to Ledwo work się up. załapałem na brąz. Bo załapałem się na 3, masz na fejsie. Aha. Wysłałem. Nanek dołączy do mnie? Do czego? Do drużyny, bo on chciał z tą zagrać. Ty, a ten, miałeś w tym w Gran Turismo na dodatki do tego? Tylko co nie to mam na season pass. O, wygrałeś nawet. Mission accomplished. Okej. A tu teraz nie zobacza statystyk, nie? A, Zobaczysz, dashboard. Szpetnie. 3 na 7. Nanek zechciałbyś dołączyć do mojej drużyny? No czekaj, zaraz tam. No to już poślij mi zapro. Ja tam z kimś... Do jakiej drużyny? Poszło. Co ty tam grasz? O, ja cię Kodzika. kręcę. Ninja A, Games ja to nie mnie mam wpadło. kodzika. Kurczę, gościu żeby was nie scyganić. Pieronem o tych subów. No nie chcę go obrazić, czy ma 5000, czy ponad 5000, czy więcej, teraz nie wiem. Pamiętam, że mu dużo tych subskrypcji. Około 5000. No. Około Ale kto? Ninja 5000. Games. Fajny gościu, naprawdę, a też fajny to kanał co? prowadzi. A do ciebie no, do wpadł? mnie czy co? wpadł. Ej, uwierzysz? A widzisz, u ciebie takie Ja celebryty. Ja są. ale- tyle, ej. W sensie na... Twoje zdrowie. Słyszysz, Arel, na samą No. grę, nie? Mam te kody. Aha, nie, bo ja mam właśnie na dodatki, ale próbowałem w necie i nie wiem co to jest, ci powiem. Szczerze mówiąc. To wpisz i się dowiesz. Wiesz, bo próbowałem znaleźć, bo wiesz, jak mówię, jak to są jakieś takie pierdołki, które, wiesz, niekoniecznie będą mi potrzebne, to może bym to komuś dał, nie? Na przykład, może ktoś Jeden by jest chciał. na kasę, Czekaj, kaś ty jest 250 masakra. koła. Nie macie. Musisz do mnie dołączyć. Muszę stąd wyjść. Ja Krzysiek. Padzik spoko, no fajny. Znaczy akurat chwilowo nie gram na nim teraz, ale mam go tu pod ręką. Jak mi się bateria w tamtym wykończy, to drugi biorę. Chociaż w sumie mam 3 pady teraz ogólnie. Bo miałem 2 czarne normalne, A ja muszę... ale są Słyszysz, sprawne że ja jeszcze. ci nie? powiem tak, ja muszę pogadać z panem Quickpolem Team deathmatch. i ten... Żeby ci zrobił Nie. takie padziki. Comrades. żeby mi pora części posłał, wiesz? Znaczy, czy umiałby mi posłać. Tak,
Także bateria, takie jakieś inne tuningi i... Ale do czego? Wiesz? Bo Po co ci bo bateria? on słabo, bo na trzymie jedna sesja. No ale to przecież na Allegro są. Ale takie sprawdzone, co Tak. on tam by miał, wiesz? O to mi chodzi. A on ma te z Allegro. Ale może u jakiegoś gościa lepsze, sprawdzone bardziej takie. No u tego z Allegro. To jest... Dołączaj do mnie. No czekaj, na razie wylozły. A czemu jest taki szary? Bo nie biały. O, prawie jest jak biały. Co się zaś tu porobiło? Dawaj, bo Kurde, za no nie umie godzinę nawet srebra kończy. zdobyć tutaj, co jest? Kontynuuj. Co Stwórz za klasę. kicha. Mogę stworzyć jakoś klasę? Nie. Dobra, teraz to O. wydałem. Ty dołącz, a nie klasę będziesz tworzył, bo mnie chuj strzeli. Nie, mów tak brzydko. Jak do ciebie mam przez koszary dołączyć? Nie. Nie, klikasz PlayStation button i przez moje zaproszenie. A przez twoje zaproszenie. Wysłałem ci 3 zaproszenia. 3 zaproszenia, ojej, ojej, równa. Richtig, o. Ja teraz zrobiłem trakcję na jedynkę, to w ogóle mnie ciepie jak szmatę. Ten. Wiesz co ci powiem, już sam... Och Boże, mnie najbardziej to gorszy, że muszę ten telewizor mam, wiesz? No, Kurde, ten monitor to by mi życie uratował. Bo by był mniejszy i fajnie by se go miał 2K i kamerka by se dał na wprost praktycznie i... Już myślałem, że prądu nie mam, bo mi telewizor zgasł. Ja pierdzielę. kurde, Zrobił powiem się ci czarny. masakra, nie wiem jak ty w to grasz w tego GT, ale jak ty masz wszystko na złoto zrobione... Kody to- używał. No, Te chłopcy zaro przyda, czekajcie. Nie mecz wiem się jak ty to zaczynało, robisz, sobie ale... idzie. No Ja brawo. ci mówię, ja tutaj ledwo wyśrubowałem akurat teraz audicą jakąś jadę. Taką sportową RS, czy tam nie wiem co to tam jest i ledwo mi się udało na brąz zdobyć i prawie około sekundy mam do srebra i ja nie jestem w stanie srebra zrobić. A już nie No, mówię oczywiście wszystko o złocie, dobra. złoto to już se raczej podaruję nawet i go chyba w życiu nie zrobię. No ja mam wszystko na złoto, nie? Siś. A okazało się, że to zrobiłem w godzinkę, może dwie. No i znowu, ja już nawet nie potrafię tego mojego cienia dogubić, dogonić. Ten mój cień ze mną Dogubicie też. wygrywa teraz. No co ty, nie ma szans, żeby w ogóle mój cień dogonić. Za szybki byłeś. No ci powiem, że na brąz było 20 sekund i 1/10, a ja mam 19,498. A 19 sekund, czyli pół sekundy praktycznie jest na srebro. To ja tych pół sekundy nie umiem urwać, żeby zrobić srebro, a na złoto jest 18,3. To ponad sekunda, 1 sekundy. A tak, już po trawie teraz jadę, to na pewno. Już sobie mogę zrobić jeszcze raz. Let's do this, Marines. Nie jestem w stanie tego zrobić. Czy to jest easy? Co? No dla ciebie może. Podaj mi pasy do konta, to ci to zrobię. Tak, jasne. I może Zmień do se tego hasło. bankowego. Nie, zmień hasło na jakieś inne, No, po prostu na losowe. ja ci raz, to dwa, porobię trzy, aż i do potem sobie 9? znowu zmienisz. I potem sobie znowu zmienisz, No. jak ja ci to zrobię. No jaki by był sens grania w takiej gry, jakby mi ktoś Enemy przechodził. UAV is airborne. Wiesz, miałbyś na złoto. Trudno. Kurczę. O, bla bla bla. A, byłem pierwszy i na ostatnim zakręcie wziął. Spoko. Nie, wychodzę No, z też tego. tak miałem parę razy. Wychodzę z Ale ty tego. tory robisz na, no, ty tory robisz na złoto, czy kampanię? Nie no, ja robię tą kampanię, nie?
Ale kampania jest trudniejsza. Mi to zajęło 2 dni, żeby zrobić calutką na złot. Ale Myślałem, że chodzi ci ciul o mnie. tory, Jak ty Dobra, już to masz dobra. zrobione całe? No, wszystko. Ile to ty to grałeś? UAV is kurde? airborne. Od premiery codziennie. Nie, ja mam kampanię 12% nauki jazdy, 12 wyzwania misji, 9 Nie, praktyka na panie. torze, za które zmieniam. Friendly Mi się airstrike on wiesz, the way. Akurat trochę praktyka znudzi, to na to, że potem- jest najłatwiejsza. To potem coś innego, no tu mam na razie z praktyki mam tylko 6 zrobione, już wszystkie na złoto. Bo najłatwiejsze. No. A tory masz jakieś na złoto porobione? Chyba nie wiem. Ja ci mówię, że ja tu nie do końca... Kurczę, nie masakra, się coś ty ogarniam. za grupa wybrał. Ty w ogóle nic nie umiał strzelić. No bo jak ja mam 30 parę level, to znalazło pode mnie. Ja mam 306 poziom. A ja mam 8. Tak, Powiedz tak, mi, kiedy tak. ty masz czas na te ogrywanie tych wszystkich O, gier? Bugatti Powiedz mi, ja Veyron. mam takie jedno pytanie. Enemy UAV is airborne. Friendly Ale chopper to do on the mnie? way. Nie no, Nie, masakra. do mnie to było pytanie. Kiedy on ma czas, Aha. ej. A nie wiem, nie? Ja bym musiał mieć tak co najmniej 3 miesiące rewiru. Kurde, Nie, niepowodzenie ja po 10. szkole odrabiam szybko lekcje, ja tam zbieram odpad, coś tam sobie powtórzę i sobie coś tam pociupię zawsze z godzinkę, wie. Tylko wiesz, czym lepsze wyniki, tym więcej dostajesz punktów. Jebnie, I tak pies. tam wszystko Nie, zatrzymaj się! Stój! No patrz i zatrzymał mi się za... Co za no i życie. A masakra Kurde, mogę WRC rzucić 7 nie flesza. kupujesz? Co on nie jedzie? Nie, Ty KF wsteczny, czemu mi do tyłu nie jedzie? Jebnie, plecy. Nie mam Plecy. plecy. Bo telefon muszę wymienić. Ty, masakra, czemu on mi nie jedzie do tyłu? Kwadratem na czeka. Jaki bezsens. No to 36 sekund to na pewno się w 10 nie zmieściłem. Kurde, Bugatti Veyronem mam się zatrzymać po 200 metrach. Tak, a wiesz kiedy? Jak zacznie ci się pierwszy pachołek. Od razu po hamulcach. I kółko i ten. I ten wiesz. We've taken the lead. Od Jeb, razu. A Jezus. co to teraz było? Trochę chyba za szybko jeszcze. No to troszeczkę No, później hamuj, kwadrat. co ty kliknij, We're nie? about to win this one. Keep up the fire. Bo Ach. to jest akurat trudne są te rzeczy. Fuck, sam sobie granata pod nogi wziąłem. Kurna no granat. Jest. Złoto. 9689. Friendly airstrike on the way. No to jest Our łatwiej UAV is obciąż, to jest online. przypadek. Palcem na siebie. Enemy UAV is airborne. Wiem. No. Pum, pum, Enemy pum, UAV pum, is pum. airborne. Dobra. Może dzisiaj nic nie wpadło, żaden słuch, Kurczę. ani nic. To się dzisiaj ludki nie postarały. No dzisiaj jakoś słabo, ja nie wiem, czy w poniedziałku wszyscy poszli spać, czy co ty? No. We've taken the lead. Najlepiej to się robi streamy w piątek. Do której byś nie robił, zawsze masz oglądający. Wiesz co, wątpię. No. Ja tak mam. To nic, ja kończę streama. Ja. Ciul mnie. No, z początku było spoko, bo tam parę słów weszło, ale Ja nie. przywitali, tu gdzieś idę, tu coś tam. To i- poczekaj, to ja wejdę. Ciul, nie umiem jak trafić. Dobra, to żegnam się z moimi... Audio Ja, Dostałem trzymajcie gdzieś się, tam? oglądajcie tu, rozumiesz, pana Tak, Ariela trzymajcie się. Ja, wiecznie i wszystkich ten... oglądajcie. I zawsze i łapka w Podajcie górka do nas, i bo- subka dajcie mu synkowi, bo fajnie go do i proście Ja. o nowe te recenzje i ten unboxingi. Dokładnie. Po Tak jak synku- tu kolega na Bo mnie synkowi powiedział. to tak pięknie wygląda, tak pięknie wyłazi, że rozumiesz, Our UAV is online. To jest wstyd. że mi je gańba. Mnie normalnie gańba, że mi tak fajnie wyłazi. Dobra. To dzięki za uwagę, trzymajcie się. Na Enemy razie, UAV cześć. is airborne. To Okej, pięknie, że cię A zareklamował. ty udostępniasz gdzieś swoje stromyki? Pięknie. Co? Friendly airstrike on the Udostępniasz way. gdzieś swoje Wygrana. stromyki? O, jest. Z link. No na YouTubie. Tylko? W sensie link. Na fejsie gdzieś. Aha, to nie, no na fejsie daję, no.
na swoim koncie, na grupie u Lemiego, czasami tam na grupie u tego u Nanka też tam wstawiam. No kurde, tylko jakiś typom. Słuchaj, ja ci powiem, kurde. O, Nanek zamykał. No, ja ci powiem tak, jakby była, kurde, jakbyś tak udało, ta strona, rozumiesz, moja troszeczkę rozwinąć, to było fajnie, nie? Wiesz, o co chodzi, Arel? No, Wtedy byśmy się mogli jakoś tym spiknąć. Ale kurde, musimy się kiedyś zgodać, nie? Bo ty flaszki nie pijesz, tam na jakieś piwsko, rozumiesz? Tak się przyjechać i se jakiś vlog nagrać. Dwa kanały, rozumiesz? w sumie ja. Jeden drugiego werbuje i... Nie? A ty powiedz mi, ty we FIFA nie groź, nie? Nie o FIFA. Ja we FIFA cianki. Tak, znaczy ja we wszystkie gry jest cianki, no ale... We FIFA najbardziej. Ale lubisz to, co robisz. O, mi to nie przeszkadza. Ja się z tym pogodził, że wiesz, że to... Co to jest, kurde? Dostaję Nanek, tu my w jesteśmy w oddzielnych powiadomieniach, drużynach. dostaję z jakiegoś Wolfgang. On tutaj testuje jakieś, wiesz, procesory, porównuje taki z takim, nie? Ja go nie subskrybuję, a dostaję tutaj przy dzwoneczku jego powiadomienia. I to już drugi raz w sumie. Nie wiem Może czemu. masz zaznaczony dzwoneczek. Ale ty, no ja w ogóle pierwszy raz widzę ten kanał. Nie, a powiedzcie mi tak Nie mam szczerze, ani suba, ani Peter Mod, też 2 kanały na Facebooku? Znaczy 2 kanały, no 2... Znaczy no ma Lemi, chyba to jest taki chyba jakby ten i potem ma ten swój No, ale nie o to mi chodzi, no Normalnie. prywatny mo to wiadomo, ja też mam prywatny. Ale wiesz, że... Na 100 z tego ma, nie, Jeb. no ma grupę i Facebooka ma normalnie, nie? No. Lemi. A to Ma jest Lemi i ma najgorsza grupę, mapa, jaka istnieje. czyli on ma tak jakby 3, nie? Grupę, potem ma ten Lemi i ma prywatny, nie? Ale chodzi mi o to, czy... Nanek tutaj na kuckach. No, odsuń się, ja tam na kutka nie chodzę i no idę na pełny. Słyszaj. No Nanek, wygadaj się, bo nie wiem. Chodzi mi o to, czy też Zobacz, tak coś tam, mo jak ale- ty. No chyba tak, no bo mówię ci, on tutaj najczęściej pisze z Lemi, No, nie? ale słuchaj, ja na przykład mam coś takiego, że... ja mam... ja nie zmieniam konta, tylko mam ten... w moim koncie mam takie jakby dodatkowo te... Wiesz, o co chodzi? We've taken the lead! No nie, właśnie. Masz ustawioną taką stronę. Pod stronę, tak, Stronę wiesz? czy fanpage No. osobę publiczną. We've lost the lead! Pany, co tak cienko? Ja tylko mam 4-1. To ja ci powiem, że ja na przykład jak kurde tutaj streamowałem przez Playa i tam dodałem sobie te konto, co sobie właśnie zrobiłem, te drugie pod ten niby gaming, No. to tam na przykład miałem tylko jako, mogłem udostępnić znajomi i No. coś tam, a nie było publiczne. Dalej tak nie jest, nie wiem czemu. Próbowałem to w ustawieniach zmieniać, ale nie mam pojęcia o co chodzi. No to ja też nie wiem. O, słuchaj, wleć se na ten... do mnie na streama, nie? Arel. Już czekaj. No i Już pod czekaj, streamem potrzebne. powinny być te wszystkie komendy. Jaką ty masz miniaturę. Oj no. Jakieś dupę se znowu Nie, ustawił? dupa nie. Piękna. Ty sobie ją zrobił sam, czy żeś ją ściągnął? No zerżnął. Jak chcą, to mogę nią oddać. Była w internecie. Jeb po oczach. Nanek, ty widzisz moje staty? Staty były nakierem. Na taczkę. Zryw masakra 10 na 1. No ładnie. A ten drugi ma 8. 11. 11-2. No ale Enemy UAV is airborne! Ja tylko tu gram.
A powiedz mi, czym ty naszej strzelasz? drużyny. M4. Pistoletem. Na woda. Z pistoletu też zabijam. Ach, kurwa, tu drugi był. Znaczy zeskoczył. Kurwa, chuj jebany. Zgasił cię. No. Friendly Aż se helicopter on the śmigłowiec way. ogarnę. A to jest za fez, ja ci powiem, to jest kurde przerąbany taki śmigłowiec. Dobra, jest zabójstwo helikopterem. Jebnie. Dobra, pan, ja spadam. Ale nie weszłeś, nie wpisałeś komendów, ale Pisałem. Jak to nie? nic mi nie wyskoczyło. A gdzie ci to miało wyskoczyć? Aha, jesteś. No jest, No pasuje. A tam jest więcej. ale tam nie piszą komendy, pisze tylko ten. Kanały nasze piszą normalnie. Masakra, jest YouTube, Easy. Czekaj, co ty tego dasz? No tak, Hmm. nie masz komend, tylko masz normalnie. Czekaj no. Muszą być komendy. W sumie pisałeś. Cywałek jest specjalnie. Komendy do bota. Arel, Easy, Masakra, Ekipa Zryw, Ginter 200, Ginter Ekipa, Ginter FP, Ginter Info, Ginter Jako Pogoda, Ginter VIP, Ginter Żyd, Jaka pogoda. Kaj ty to Lemni. widzisz? W opisie. A tu, No. kurde, to weź je jakoś albo wyróżni, albo coś, albo weź, weź jakąś spacją to gdzieś tam, nie wiem, Czekaj, już kurde, to nie wiem, jakoś to byś musiał zrobić, Enemy helicopter nie wiem czy to mi się da jakoś, bo ludzie właśnie mają jakieś wyróżnienia, a Ja też nie wiem to jak te zrobić. wyróżnienia robią. Bo to się nie rzuca w oczy tutaj, nie? Dlatego ja tego nie zauważyłem, ja tylko zobaczyłem to, co na dole są te nasze konta, nie? Te konta to ja wiem, to jak mu zrobił. No, no, no. Nie widzisz jak mu spromuje. A wy co? Coś to słabo idzie chyba. Co? Nie, to ci powinno wyskoczyć po jakimś czasie, wiesz? Bo to od razu nie wyskakuje. Teraz tak nie wyskakuje. Powiem ci, że ta wyrzutnia rakiet jest jakaś oszukana. Weź może ten, wiesz co, może No. zrób. Może z dużej litery te komendy napisz przynajmniej. Ale nie, albo... bo one się pisze z małej litery, wiesz? Ale nie, mi chodzi tutaj, komendy do Mhm. bota, nie? Zrób z dużej litery i za tym zrób dwukropek, to się może jakoś tak będzie... Tak masz, chciałbyś wesprzeć mój kanał, czy tam witamy na streamie, nie? To się bardziej rzuca w oczy, nie? Czy tak jak masz na przykład o YouTube 2 kanał, Czekaj, subskrypcji, już. licznik subów, to masz, To opanuje. airborne. wiesz, to one się bardziej wyróżniają, bo one są, wiesz, bardziej wysunięte albo coś takiego, nie? Z dużej litery i ten. A tak to tego za bardzo nie było widać. Otóż nie było tego widać. No nie, mi się to nie rzuciło w oczy. Ja patrzyłem na sam dół, mówię, gdzieś na dole mówisz, a ja na sam dół UAV is patrzyłem. online. No teraz już się powinno rzucać w UAV oczy. is airborne. Po chwili powinno być. No, teraz się rzuca. Jebnie! Pederasta. Enemy Dobra, helicopter to approaching. nic, to ja zmykam. No, trzymaj się. No, na razie. do miłego. Do jutra. Do miłego zobaczenia. Jebnie.
Jebnie, ej, masakra, czemuś mi nie pomógł. Bo zginąłem. Ty zginąłeś? Taki kurde Wiesz, pro ja mam, gracz? 16 wiedźmin. Bo to się nie tyle tam robiłem. Masakra, taki pro gracz i zginąłeś. To jest wręcz niemożliwe w twoim wypadku. Jak są teraz wyleźć, kurwa? Oj, dobra. Kurwa, na plecy chuj w las. Pierdolony cfel. Enemy helicopter approaching. Nienawidzę cię chuj, nie? Lecę za tobą, może wygram. Ja pierdzielę. Chciałem z pistoletu go robić. Oczywiście broń mi się nie przeładowała, bo po co? Plecy nam mamy. Plecy, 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 plecy. Już biegnę. Enemy UAV is airborne. Obydwu załatwiłem. Kto załatwił? Granata rzucił. Our Okej, UAV is załatwiłem. online. Time is running out. I co? Przegraliśmy. Ja zawsze wygrywam. Comrades. Wszystko Easy, siema, witam cię serdecznie. Pod opisem może rozumiesz komendy, które możesz pisać. Wpisz wykrzyknik Easy z mojej litery i wyjdzie twój link do twojego kanału. Panie Easy. masz mój wynik, a wynik reszty osób. No, widziałem. Ale zgasło mi już to. Ja prawie 2 koła, a gościu za mną 1000. Easy, zobacz co to no. Weź na ten countdown. Ten wiesz, ten mapę weź tą u góry. Wziąłeś? Zaraz. To weź ją szybko. O, dobra. To jest najlepsza mapa. Tu idzie wykroić po 20 fragów. Ja. I to na luzie. Ale mam spadek formy. Czekaj, która dopiero 10? No ja jeszcze meczyk i kończę. Wiesz? Mhm. Ze sobą. Co bateria muszę zmienić i... Easy, a co tak u ciebie słychać ciekawego? Spytaj się go, czy dzieci zdrowe. Chłopie, u niego zawsze zdrowe. Ale on chyba wlazł na chwilę i uciekł. Bo nic nie pisze. Aby się przywitać. Może. Co tam jesz? Hmm? Co Nie jesz? jem. Spożywam baterię. A, Czekaj, co ty masz? MP4? Ja mam MP16, nie mam M4. M4, ja mam MP5. Team Team deathmatch. Deathmatch. Let's do this. A MP4 to jest format plików wideo dla Nie, jest jeszcze broń MP4. Na przykład w Counter Strike'u chyba była. W tym starym 1.6. Nie, MP4 była. MP3 było. MP3, MP5. W starym 1.6. Tak, bo grałem w zeszłym Easy, tygodniu. kurde, zaprezentuję ci to, bo kurczę... Trzeba się pochwalić, a ty nie oglądasz. Enemy UAV is airborne. Proszę. Nie, a nie Plecy masz, słyszałem. kurwa, miałeś plecy. Musiałem ci dupę ratować. Nie uratowałeś, bo poległem.
No bo granat była, jak Enemy granat to UAV nie is mogę airborne. robić. Przed wszystkim cię nie ochronię. Our UAV is online. Jebany! Kurde, wlazłem po 4 było, ja pierdzielę. Ajajaj. Jest trzecie robisko? Our Nie mam UAV is amunicji. online. Jedyne co mam to broń do pistoletu. Znaczy amunicja do pistoletu. Our UAV is online. Tam Easy jest więcej komend, Pitole. także... Friendly airstrike on the way. Nie wiem, jeszcze jakieś takie fajne komendy wpisać. Ajajaj, pierwszy był. Pierwszy był. Easy, jak tam strumyk mój? Dobrze działo? Ma tam jakichś dziwnych lagów albo coś? Enemy UAV is airborne. Nie, plecy. Plecy, pany, plecy. Ten masakra jeszcze wcześniej ich obeszedł, całych prawie. Jebnie, kuźwa. A jak ty masz ten tak wpisany zryw? Normalnie, masz klantak. Enemy UAV is airborne. Ja pitole. Ajajajajaj. Przez chwilę był zielony ekran, bo to jest, rozumiem, związane z tym, że testuje nową opcję. We're losing this fight. Jest testowana nowa opcja, jest wykorzystywanie większego bitrate'u, żeby była większa jakość. A ogólnie to A to ci i tak nic nie da, bo YouTube ci obcina jakoś. wiem, ale... Drugo jeszcze jedna rzecz jest taka, że... O, fuck. Dobra. Drugo, że jest taka, że OBS szwankuje mi po 2 aktualizacjach z internetem. To cofnij. Nie, no już nie cofam. Niech sami naprawią. Jest w OBS-ie możliwość przywrócenia poprzedniej wersji. Ja pitole. Ach, tu był kierunek. Our UAV is online. Enemy UAV is airborne.
Jebnie, skąd on tam wylosł? Ojej. No i Bloody hell, nam we just taki got our fakt. asses kicked. Dobra, dzięki za gierkę. Ja też uciekam. Fajnie było. Pozdrawiam twoich widzów. A już chyba. Zapraszam do mnie na kanał Masakra 27. Już tyle nie ma. Dzisiaj w ogóle słabo jakoś było. Nie wiem co jest grane. Wyprzedził mnie chuj. Ja go pozwę chuj. Kto cię wyprzedził? Dobra. No jakiś typo. Jest jeszcze w WRC zagram jeden wyścig, może dwa. Ojej. No. Co jutro do szkoły? Nie. Nie chcę mi się. No, nie chcę mi się. Dobra. Dzięki jeszcze raz wielkie za Nie gierkę. ma za co. Weź. Był fajnie. A, i ustaw sobie tego Drive Cluba, zainstaluj na jutro. O, nie, miałeś chyba za nic. Weź mnie nie denerwuj. Dobra. No na razie. Trzymaj się. Do jutra. Tak? Ale Easy. Masakra idzie już spać. Możesz zostać u mnie. A nawet jak masz czas, to możesz wpaść na imprezę. Sobie możemy pogadać. Bo kurczę, dawno nie było okazji z tobą pogadać. Co tam słychać u ciebie? Widziałem jak tam na kanale jakieś gameplaye żeś dodawał. Kurde, dzisiaj ci powiem, Easy, cisza na tym streamie, tak jakoś, wiesz, tak, nie wiem, może poniedziałek, może coś. Dobra, kontynuuj, co tu mamy? Masz czasu. Co ty studiujesz, nie? Czy dobrze myślę? No, to też nie ma się co dziwić, kurczę. Studia to też trzeba się tam przygotować. Jak dobrze pamiętam. Kurczę, ale widzisz, na Facebooku mi tam możesz napisać. Możemy przecież chwilę od czasu do czasu pogadać, co tam słychać. Dobra, daj mi minutka, zaraz wracam. O, konsola, widzę, że się grzeje. Dobra, jestem, pasuje wszystko, ja
A nawet nie wiem. Ale mikrofon założę. Easy, powiedz mi, jak tam nowy odcinek? Jak tam nowy odcinek no, Dragon Ball. Jakaś recenzja odcinka albo coś. Naprawiony jest. Będziemy próbować swoich sił. WRC 2017. Nie robisz jakiegoś tam umówienia, jakieś twoje propozycje, przemyślenia, co myślisz, bo ciebie to tam fajnie wychodzi na kanale. Tarmac, left 5 into right 4, Wiecie, teraz and left 5, Titans 4, 50, mamy utrudniony kontakt z tobą. right 5, Titans, keep in, hard brake, into left 3, keep in, 30, into right 4, hard brake, caution, acute hairpin left, narrows, don't cut, and right 5, 30, Oj, oj, oj. Siema, Tomek M. left 5, Titans, into kinks, left 4, Wbiłeś short, może into na right 3, Facebooka. opens, don't cut, and right 2, into left 1, Na don't cut, fanpage. 30, right 3, Titans, Co but left 4, ty 30, pracujesz albo coś, że tak późno jesteś? and right 5, short, into left 4, Czy and left jakichś 3, lepszych short, streamerów don't oglądasz? cut, into right 3, Titans, Manek streamuje też. Leca do niego, obejrzeć tam. into left 5, keep in, and right 5, short, 40, Zaczyna coś tam czekać. caution, acute hairpin right, 30, Oj, miałbym na ręcznym, ale kurde, Zosiek się left 6, and acute hairpin left, 60, right 5, short, 120, over crest, Ale keep in, kurczę, left 6, Easy, and ty mi right musisz 4, napisać, jak and byś left to 4, zrobił, że opens, slow, 30, caution, right 3, into junction, long, Nightbox, and Vito, left 5, tightens, into right 4, to jest short, bardzo przyjemne. brake, into left 3, and right 3, opens, keep in, 50, and left 5, tightens 4, and tightens 3, long, caution, square right, opens, 30, left 6, and right 5, keep in, into left 4, opens, long, keep in, 50, caution, brake, hairpin right, 50, Tomek M, jak chcesz. Ściszyć grę z tego? Czas z pieprza. Myszka. No jest cicho. Aha, bo ja mogę... Dobra. Ja też mogę ciszej gadać, wiesz? Też to może być. Choć już powinien sobie to sprawdzić tutaj. Czekaj. O, teraz będę miał podsłuch taki mniej więcej.
Right 3, keep in, into left 3, opens, keep in. Into right 3, short, don't cut, and left 3, short, into right 4, opens. And left 3, faktycznie, jak tak słyszę long, keep in, przez 13. te drugie słuchawki, to jest tak cicho bardzo. Right 4, tightens, long, keep in, and left 4, tightens, long. Right 5, tightens 3, don't cut. Into left 4, opens. Into right 5, 13. Right 5, long, into tunnel, tightens, 16. Jezus Maria. Jedź, bo czas. Czas na nos nagli. Left 4, into right 3, Trzeba głośno go dać, żebyście mnie słyszeli fajnie. Nawet powiem wam tak szczerze, że się nie zastanawiał czy... Ale jak mi to napisał ziomek. Easy, przecież ty możesz otwarcie napisać. Nanek, ty stary zgrydzie łysawy. Weź zrób coś z dźwiękiem z gry. And left 6, What? 13. Wam powiem tak, ja kiedyś kurde muszę prywatnie bez streama przejść tutaj Into square right, ta kampania. Kampania w ten WRC. A tak na poważnie. Right 5, into left 5, tightens, 13. Left 5, long, 100. Fajnie się jeździ, kurde. Oj, o. Kings, 50. To do... Czekaj. To do... A to... Tomek, powiedz mi, ty się sam łodnos, czy no tak, bo fajno gotkaje. Bo jeszcze mam, rozumiesz, strona na Facebooku. Oj, ale że to spieprzył, Bo jeszcze mam stronę na Facebooku, rozumiesz? Wraz pod linkiem możesz znaleźć ciupimy po naszemu, a Nanek 2386 też nie możesz się znaleźć. Mr. Black, siema. O, to o tym panu muszę wam powiedzieć pierwszą taką historię. To jest pierwsza osoba, która mi wysłała donacja i nigdy tego nie zapomnę. Ja zawsze o tym pamiętał. To jest pierwsza osoba, która uwierzyła we mnie i mnie wspomogła. Także serdecznie cię pozdrawiam. Tam też Call of Duty grałeś, nie? Black Ops. Trójeczka. Oj, ale uderzy. Tak się nie robi. Mr. Black, jak dobrze pamiętam. Ja uderzy. Pięć. Aha, to ci się ta nasza gotka podoba. Ale spoko to mega. Bo ja ci powiem, ja ci tak proponuję, tak samo Mr. Black, proponuję ten Nanek 2386 tam na Facebooku, bo to wtedy wiesz, jak na przykład może ktoś z waszych znajomych się mu spodoba i wejdzie. Czekaj, ktoś jeszcze pisze, ale to już chyba zdąża. No ja wiem, że ty z nami, ja wiem, że ty z nami, ale mi się wydawało, że ty jeszcze... Albo któryś inny jeszcze tam grał.
Jeszcze chyba ktoś inny z nami, kurczę, grał. No i teraz, o, 6. miejsce. Drugi OS. Drugi OS. Czekajcie, ino pany. Drugi OS. A powiedzcie mi, ogólnie stream u was coś laguje, wszystko jest, czy jest wszystko ok? Bo tutaj patrzę w moich ustawieniach, znaczy ustawieniach w statystykach, nie powinniście mieć, może tam jakiś taki, coś takiego, może byście mieli roz, ale nie więcej. Coś takiego może możecie mieć roz. Bo po prostu zwiększyłem bitrate ze względu na to, że chcę po prostu przetestować, czy jest to możliwe, bo jak się nagrywa z większym bitrate'em, jest lepszy obraz. I teraz właśnie streamuję z większym bitrate'em i chcę zobaczyć, czy u mnie jest u ciebie jest ok. Aha, no to spoko, bo jest tak mniej więcej bitrate, znaczy wysyłam obraz, a ty byś go musiał pobrać też z taką samą szybkością, czyli około 12 mega na sekundę. Czyli jak nie widzisz straty, czyli że tam wiesz, że ten internet muli albo kółeczko masz na moim streamie, no to masz dobry internet albo faktycznie jest lepsza jakość. Także nie obraźcie się na pana Nightbot. Właśnie, że chce takie coś uruchomił. Może to takie będzie urozmaicenie na streamie. Też możecie se pod filmikiem macie ten opis albo taką strzałeczka do... Czekaj. Ta. Aha, bo to jest na odwrót. O, tutaj. Ja, bo tak patrzę na ten. Powinniście mieć taką strzałeczkę tam w dół, tam będziecie mieli rozwiń opis czy coś takiego i tam powinno być komendy do bota. Możecie spróbować coś tam, czy co tam działo, bo tam jest kilka tych komend wypisanych, także że no sprawdźcie, nie? Bo ja to sprawdzał na offline, to coś działało i coś ten. O, tutaj jak jest te donacje, co mi z Nightbota wyszły, to jest w ogóle inny system tych donacji. To jest typowo tam jest właśnie na PayPal, ale to tam nic specjalnego. Dobra, bo to jest dorosły stream, też jest do dorosłych osób. Także spokojnie. O! Co je zrobił? I odcinek zaczął, a nie, też jest dobry. Odcinek specjalny. Nie, to nadrobione. 5, into right 4, into left 4, tightens, don't cut, into right 3, into hairpin left, opens. Oj. Trzeba sobie ten kurde na ten monitor trzeba sobie nazbierać. Oj. Na ten monitor trzeba sobie nazbierać, bo kurczę na tym telewizorze. Tu teraz mam zasunięty przez jeden monitor taki stary. Jeszcze przez monitor, który z laptopa, który streamuje ogólnie. No i ci powiem, powiem wam, że mam to dość mocno zasłonięte. Ale starą, no trzeba jakoś sobie radzić w życiu i sobie jakoś więcej radzę. Jeszcze powiem wam, przydałby mi się jakiś moderator. Może ktoś by był chętny, ktoś by miał więcej czasu, lepszy sprzęt, bo jest taka misja, chciałbym funny moment na moim kanale zrobić, po prostu żeby ściągnął wszystkie takie mniej więcej fajne odcinki z
5, na mój hard kanał brake z into wszystkich hairpin line. filmików i cosplayów, tak. No powiem, że And left 4, very long, opens, Arel, keep o! in. Arel, jesteś. Dzięki, że ten testujesz. O te funny moments mi chodzi, bo no jest tak dość tak troszeczkę ograniczony i czasowo, i sprzętowo, Right 4, żeby po prostu coś short, and takiego left takie 6, zrobić, short, taki 70. filmiczek. No ale Left byłby 5, bardziej keep wdzięczny, in, jakby and right 3, tightens 2, ktoś long. z widzów miał taką Into left ochotę, 1. chciał jakby na przykład nie Into right 3, finansowo, don't ale cut, and left 3, materialnie don't cut. zainwestować w ten kanał. No. Right 2 and left 3. Bo to też jest over jakieś 13, wsparcie tego into kanału. kicks 100. Oj, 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 Into oj, right oj, oj, 4, oj, oj. tightens, into kicks Powiem 50. wam, z cygaretą w ustach Left to ciężko 5, będzie. 30. Right 3, into left 3, Ale don't cut. kurde, into lubię kicks 100. na przykład przy zima jest... Oj, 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 oj. Czekajcie. Jeszcze trochę mam ściszyć. A, nie. Ja zrobię inaczej. Panowie, zrobimy inaczej. Nie będę ściszał gry. Nie właściwości. Filtry. Poziom, bo jest mam 1 na 1, a zwiększa się go na 7.2. Czekajcie, bo bym musiał troszeczkę podsłuchać. I teraz... No, teraz mnie powinno być bardzo dobrze słychać. Jeszcze raz sprawdzę, czy... No, teraz mnie powinno bardzo być, bo tam troszeczkę w ustawieniach, że cykł. No. Ja wiem, bo że troszeczkę tam w ustawieniach cykł i... Bo konsola jak ścisza, to już praktycznie w ogóle nie będzie potem słychać nic. A troszeczkę nawet sobie mogę oddalić ten mikrofon. W ogóle mam nowogąbka na mikrofon, także ona też troszeczkę tłumi mój głos. I co, Arel? Wszystko tam ok. Widzę, że wpisujesz i wyskakuje. No, ale właściwie tam nic nie ma. Ale czekaj, no właściwie kurde. Czekaj, jeszcze troszeczkę wam obniża na tej konsoli. Teraz powinno być lepiej mnie słychać. Co do takiej pogody, kurde, zawsze przy zima lubię jak takie, to już jest taki pół zwrot. No to widzisz, no teraz jest ok. No i za to was widzowie cenia, że na przykład Arel za to, że wiesz, ktoś tam powie, o słuchaj, coś tam popraw, bo kurczę, bo jest tak samo wiesz jak ty, nie jesteś w stanie, rozumiesz, prowadząc streama, sprawdzić jak cię słychać, nie? Bo to no... To niby powinieneś ustawić, ale wiadomo jak tam coś się zmieni, ustawienie. No, bo zwiększyłem poziom mikrofonu, także na pewno mnie musi być lepiej słychać.
Ale sami widzę, że widzicie... Oj, oj, oj. Widzicie na streamie, jak to wygląda. No, przydałby się ten monitor. No, jest tego Arel. Ja też ile razy, kurczę, próbował wszystkiego w porównaniu z tymi moimi pierwszymi streamami i w ogóle, to ja cię kręcę. Czwarty, proszę, w takich ciężkich warunkach. Fajny jest ten, nie? Ja musiałbym zrobić taką komendę, żeby po prostu link do strony z komendami było wszystkimi i tam troszeczkę więcej komend by było, nie? To by też było śmieszne. Dobra, kontynuuj, 5, jeszcze jeden odcinek. No, 22, 28, no to kolejny, 23 będę kończył, tak to troszeczkę lizna snu. To ja mam na maksa mikrofon i chyba... No, z tym ostatnim, rozumiesz, komentem do tego to może troszeczkę przesadził, ale to już był spontan, czysty spontan, wiesz, Arel? O kurwa. Ej, czy wy coś w ogóle widzicie? Kurwa mać, zajrzek wyczaskał wszystkie lampy. O fuck. O ja pierdzielę. Czekaj. Musiałem się wycofać, przepraszam. Sorry. No, wyczaskał jak tak auto, że... No, jest noc. Jest tu w WRC noc, a ja wyczaskał tak auto, że... No... Lampy, że wyczaskał i to już mi się trzeci rozstarzyło. Nie popatrzył jak dobrze na ten i... Że już trzeci raz wyczaskał, tak. Zresztą wasze zdrowie. No, gierka ci powiem, Arel. Jest zacno, jest na serio, jest zacno. Pod takimi względami. Czekajcie, zaraz. A to Tomek M, to ty masz PS Pro? Że masz te 4K niby? Nie, Arel, to też jest ciekawe. Czekajcie sobie. Przełącza tutaj. Będziecie widzieć komentarze. No widzisz.
Ale ja ci powiem tak szczerze, kurde, my się musimy się kiedyś zgodać. Ja tam wezmę moja, co się twoja zakoleguje z moją, to będziemy mieli akurat przywilej, żeby ty, ale ten Tomek, on jest przerąbany. Niby nie ten, ale Gotka nasza pomału chyta. Siemanko, Krzysiek. Siemanko. Ogólnie teraz prowadzę streama. Nie przeszkadzasz, możesz ze mną porozmawiać. Na czacie jest Arel, Tomek M. Także nie ma problemu. Co tam u ciebie słychać? Bo nie mam właśnie. Dużo osób się mnie pyta o nie. Nie mam. Musiał, wiesz co? A nie ma go? Aha. A ja go dawno nie widział. Aha. Swoje życie ma. Jakbyś kiedyś z nim rozmawiał, bo nie wiem, czy będę miał okazję, tego pozdrów. Czekaj, Mr. Black. Tak, słuchaj, Mr. Black. Jutro byśmy mogli właśnie pograć w Drive Cluba. Bo ja im odpowiadam na komentarze, wiesz? No, bo ja tu mam na drugim tym monitor odpalony, wiesz, i odpowiadam im na komentarze. Ja se streamuję, rozumiesz, i się tak bawię, for fun. Bo większa uciecha jak z kimś godą niż jak grom. No. Jak chcesz, to możesz sobie wleć, zobaczyć jak tam ten jest, jak to wygląda, jak ja wyglądam, jak mój stream wygląda. Kanał się nazywa Ciupiemy po naszemu. Ja? Obejrzyj. No spoko. Możesz zostawić suba. To akurat w tym momencie mam takie okno, że wyskoczy. No. Słuchaj uważnie. Ciupiemy po naszemu. No nie przelituję ci tego. Ciupiemy po naszemu. To mekę. To jejo. Bo ciupać to znaczy drzewo ciupać. Czekaj, bo... Co? No chyba 2 było, 152, no ale to niech już jest 1. To ja jutro pójdę do roboty, to w międzyczasie ściągnę. Okej, Mr. Black, to ściąg, będziemy grać. Zrobimy imprezę i będziemy grać w wyścigi online. No, wpierony. No, taki mały jest tych. Nie, ja mam... No, ale to ja mam... kupiłem nagrywarkę HDMI, splitter, taki rozdzielacz. Z tej, z tej nagrywarki, rozumiesz, mam pobierany obraz, rozumiesz, z konsoli. On jest tak mniej więcej plus minus obrabiany. Jankes, kupię ci peceta i będziesz koks. Jankes, nie ma sprawy. Rozumiesz, jak ty mi kupisz kompa takiego fajnego, to czekaj, jaka jest kamerka, o, tak żeby na kamerce. Tu wyżej, tu nade mną, będzie Jankes, rozumiesz,
Kupi mi komputer. Nie no, spoko. Ale... Czekaj, za chwilę mi powinno wyskoczyć. Bo jest to otwarte na tym. Arel, nie wpieprzej się, bo padł, że kupi mi kompa, to mi kupi kompa. Jogo, rozumiesz, mogę nawet spłacać przez 38 lat, ale padł, że kupi, to kupi. Czekaj, dałeś tego suba? No to coś kurczę nie tak. A to mało, rozumiesz, na 150 kurczę subskrypcji, 6 lajków, nie? No ale wiadomo, ktoś tam, wiesz, z litości do tego suba, no to... Ale ci powiem, jest progres. Tak patrząc, jak miałem na przykład 40 subów, a teraz jest tak coraz bardziej rozpoznawalne. Nie, a gdzie? Tam ja potrzebuję najpierw przejść taki podstawowy limit 10 000 wyświetleń. Żeby ja coś zarobił, to muszę mieć co najmniej 1000 pod każdym O fuck. No tak minimum. Siema. No, węglu by da spłacą. Tak, no, ale nie mam jeszcze tych 10 000. No, wszyscy widzieli, Jankę skupi komputer. Nie ma problemu, będę się bardzo cieszył. A on taką reklamę. Jak se wleziesz tam w moje filmiki, to zobaczysz taką reklama, taki filmik. On mniej więcej... On wyglądał mniej więcej tak. Ej, łobuzie. A dałeś ty subskrypcję? Chyba nie. Nie, znaczy to tam mniej więcej jest tak proponowane, żeby przed filmikiem to było, nie? Call of Duty WW2 a potem ja. Ale tak bardziej już profesjonalnie, nie? No a co ty, hopie? No co pie, no profesjonalizm. Nie? No, jeszcze nie wyskoczyło, nie wiem, może coś... Kurczę, ci sam walę. Ten filmik nie jest do podrobienia. Tomek M. WW2 będzie lektor, napisy końcowe, bo w niemieckim nie ma. Nie, czekaj, bo ja to jakaś kurde wróć, ja to jakaś dodał. No.
O, ale nie widać, że dodałeś. Bo tu jest The Kacper dodał. I ciebie nie... No nie widać jeszcze, wiesz? Czekaj, może... O. Może. Ale to się nie ma się... O, fuck. Ale że spieprzy. Co? WRC, wiesz? To tam ja ci powiem. Też są lagi niezłe. Widzę, że są troszeczkę. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę, tego jest troszeczkę. Tam on nawet poślizg na tym YouTubie. Nie, samemu że grał, wiesz? Jeszcze raz? Call of... Infinity Warfare mam i Modern Warfare mam. Tomek, czekaj, no odpowiem na komentarz. Tomek M, wejdź na Facebooka, na mój kanał, nawet jak wpiszesz wykrzyknik Ginter FB, to ci wyjdzie link, albo Ginter Ekipa, znaczy wykrzyknik Ginter Ekipa i tam napisz, jakie ty byś miał propozycje monitora, bo mniej więcej pora osób mi dawało propozycje na monitor, ale to tak jeszcze, wiesz, nie jest nic pewnego. Dobra, no co mówiłeś? No teraz nie jeszcze. Słuchaj, teraz jeszcze troszeczkę pogrom tutaj tego WRC-a. Przejdę tam jeszcze, nie wiem ile tam jest, 2-3 wyścigi i się biorę, bo muszę 3:50 wstawać, także. No widzisz, że jeszcze gram. Tak dbam o moich widzów. Nie. Lajki właśnie, prędzej subskrypcje przyjdą niż lajki pod filmikiem. Nie rozumiem. No ja ci powiem, jak mnie na przykład ktoś interesuje, na przykład mnie interesuje technologia, jak ci na przykład składają komputery, jakieś coś takiego, kosmos mnie interesuje. Tam z grami mam na przykład na pewno Petera, do Lemigo najczęściej wchodzę. Do kogo jeszcze? Tak chyba. Oprócz tych znajomych, tam Arel też ma konto, Masakra ma konto, Przemo taki ma konto. No tak, co? Nie. On ma kanał Lemi. No ja wiem o którą Roxana, ale nie. On to ma, kiedyś się nazywała Hardkorowa Parka, a teraz się nazywa Lemi. No, ma tam około ponad 10 tysięcy subskrypcji, także. No, jak jesteś na czacie, to sobie możesz pisać wykrzyknik Lemi, to ci wyjdą tam linki do niego. No. Ja tam ogólnie YouTube'a nie oglądam jak inni grają. Aha. Bo mnie to nie interesuje, nie lubię. No ja znaczy, ja tam Oglądać. zazwyczaj. I od małego, kurczę, no. Odkąd miałem komputer, jak tam też patrzyłem na przykład, jak tam ktoś grał. To mnie to bardziej rajcowało, jak ktoś to przechodził, wiesz, i to przeżywał, niż jak sam grałem. No, bo wiedział, że na przykład tak tego nie przejdę, nie? No.
No spoko. Dobra, my lecimy. 60, right 5, short, into left 3, short, and right 5, over crest, long, keep in, 30, and left 5, short, 30, left 5, opens, short, 30, into right 5, short, brake, into snow, left 2, caution, and right 3, don't cut, into crest, into right 1, opens, Ja ogólnie lubię zaśnieżone trasy, kurde, ale to bych się pograł, to bych sobie pograł w Colin McRae. and left Trójeczka. 4, long, hard brake, into Może hairpin graficznie left, ona nie była tarmac, into open hairpin right, graficznie left idealna, 5, ale 50, prowadzenie auta było mega. Bo tutaj prowadzenie jest, no według mnie, troszeczkę do życzenia. Dużo do życzenia ma. Ale tak to... Oj, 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 oj. O, właśnie. To jest najciekawsze, jak się odbijesz, to ten samochód szybciej i mocniej reaguje, jak się odbijesz, niż jak ty skręcasz. Left 5, long, over crest, and right 4, tightens, 30. Right 4, short, 70, crest. Caution, left 5, tightens 3, tarmac. Ja and dobrze. right 4. Musisz wykrzyknik Ginter FP i tam napisz. Albo wykrzyknik Ginter ekipa. To ci wejdzie ta nasza ekipa, możesz nią polubić. Albo wykrzyknik ekipa zryw, tam też jest taka ekipa. To oni grają wszyscy cały czas praktycznie w BF-a. Left 3, opens, very long. Do kurwa wypełnienia protokołu. O fuck. No to po co mi to mamy, że nie? To ma być kurwa wydrukowane protokół. Coś tu widać, mokwa, podpis. No. Niech to poprawi, kurwa. Teraz właśnie, tak przy okazji, jak tak mam chwilę czasu, to mam powiem dzisiejszy zakup znaczy piątkowy zakup, a dzisiaj przyszedł gąbka na mikrofon, że Kto? teraz możecie nią słyszeć. Czekajcie, ja sobie wypala i zaraz kończę to. A Nanek, takie pytanie, kupujesz tego nowe kalendarze? Mam kupione Pro Reader, czy jak się to nazywa? A nie wiem, te druga... No, mam kupioną, mam wcześniejszy niby dostęp, a dopiero dostanę, niż kurier to przywiezie, to dostanę 6, 7, coś około. Będą zobaczyć w ogóle na poczcie. No i To już kupione. no i zaraz rozumiesz, zaraz zaraz jak dostanę płytka, to zaraz idę kampania nagrywać i będą odcinki z kampanii. Nie wiem, właśnie zastanawiam się, czy ktoś po prostu by chciał u mnie zobaczyć na live kampania, ale to już jak oficjalnie wejdzie trzeciego, to nie wiem, czy ktoś będzie miał ochotę, bo na pewno większość gdzieś na innych kanałach będzie oglądać, no ale nie mam jeszcze takiej... Nie mam jeszcze takiego przebicia, żeby... Nie mam jeszcze takiego przebicia, żeby kurde wcześniejszy taki dostęp mieć, nie? O, dzięki. Tam od czasu wpadajcie, napiszcie coś, żeby ten kurde ta strona na FB się jakoś rozwijała, żeby bo czym więcej tam piszecie, czym więcej tam udostępniacie, czym więcej tam lajkujecie, tym strona jest bardziej widoczna na Facebooku, a to mi, no nie ukrywając, mi to bardzo pomoże. Także jak macie jakichś takich znajomych, którzy też grają,
Dajcie im znać, może akurat komuś się tam Into right 3 and caution. spodobał. Brake. Into chicane right. Don't cut. 50. Right 4. Aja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 j. Ale popatrzołek. Left 4. Czekaj, Right Tomek, 4. za... 40. Bamboj do mnie w pot. O Jezus Maria. Witam cię serdecznie na moim kanale skromnym. Czekaj, jakbym miał czopka, to bym tak zrobił. Okej, załóżmy mam ta czopka. Cześć, witam serdecznie. Ja cię kręcę, Bamboj do mnie w pot. Ja pierdzielę, kurde. Do mnie same sławy wpadają. Ja cię kręcę. Grom teraz ogólnie Right 5. Short. WRC. Crest. Left 5. Akurat 30. rakoziołka wywaliłem. Dobra. Różne gry, wiesz jak grom. Ale ja pierdzielę, pan Bamboj do mnie wpadł. Też polecam jego kanał. Tam ogólnie z tego co pamiętam to w BFA najczęściej gro. No też ekipa. Panie Bamboj, tu jest nawet Arel. Ten z Katowic, ten nasz synek fajny. Co też go do po naszemu. Right 5, tightens, into left 4, 30, hard brake. Acute hairpin left, don't cut, 40, acute hairpin right. O don't Jezus. cut, 100. Dobrze, to nie moje auto. A ty, Bamboj, nie robisz ty na noc tak przypadkiem? Don't cut, 90, acute hairpin right, don't cut, 100. A, w sobota... Ja no, widzisz, ale... Acute hairpin right. Słuchaj, no nie wiem, kurde, jakby była możliwość, panie Bamboj, zagrać z tobą w tego koda, ale ja dopiero będę miał kole 6-7 według Empiku, niby mi tak kurier miał przyjść. Także chętnie bych z tobą zagrał, jakby była taka możliwość. Don't cut, into flat left, 90. Ja też tam muszę cię na PSN. Left 4, long, into right 4. Pado. Czekaj, bo to muszę poczytać. A właśnie jedzie do roboty i zwiedzą YouTube'a. Spoko. Tomek M też padł godą, ale ino trochę. Left 5, a flat right, a flat left, tightens 4, caution. Ja mam na rano. 3:30 z tobą. Hard brake. Jeszcze sam te pora wyścigów. Into right 4, 30. O Jezus Maria. Jeszcze tu trochę wyścigów przejdę i Flat left, long, tightens, and right 5, long. to auto pięknie wygląda. No, mam nadzieję, że jakoś się tam uda zgodać. And right 3, keep it, into left 4, short. My sam kamraty powinni się jakoś trzymać razem. 50, into left 4, narrows. Kicks, Oj, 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 oj. Ach, za dużo tych zakrętów. Winkli po naszemu. To słuchaj, to w sobotę robić intro, że wszyscy mają wpadać do pana Bamboja na strumyk, bo będzie kod. Nie wiem, czy tam taki tak zwany, nie wiem, czy znosz. Ojeju. Nie wiem, czy znosz taki polski. Czekaj. Co mówisz? A nie do ciebie. Aha. Bamboy, nie wiem, czy znasz takiego Spy, polski kanał Call of Duty. On tam właśnie też przypuszczam, że będzie miał. To jest taki już gościu, który się tylko i wyłącznie zajmuje jedną grą. Call of Duty. Oj, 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 poszłem.
czekajcie. into left, Chyba najnowsza aktualizacja. left 3, long, don't cut, No, ja też chcę. 30, left 4, Ja też by chciał sobie ta kampania przejść na początku. O ile mój sprzęt, bo tak jak ty, Banboy, panie Banboy, może tak, bo jeszcze my nie są na ty. hard brake, hairpin right, Na laptopie streamujesz, tak samo ja też na laptopie streamuję. I powiem ci, że kurde, po zakupie, bo zbieram teraz aktualnie na monitor, żeby nie grać na telewizorze, bo and right 4 opens, 40, no bo to jest za wielkie. To następny mój zakup i zbieram pieniążki, tam oczywiście większość swoich dołoża, bo to nie jest możliwe, że widzowie akurat tak mnie by wesparli. To właśnie jeszcze spróbuję jakiegoś kompa kupić, nie? Tam nawet jakby od widzów dostaję 5 stówek, to też coś tam pomoże, ale kurde tak liczę, że będę szukał takich w granicach nie wiem czy zestaw, czy są samego kompa za czwórka, nie? Bo to już by chciał mieć taką możliwość, taką możliwość, że w międzyczasie streamowania po prostu miałby jeszcze na tyle, komputer by miał na tyle siły, żeby tam mógł jakoś wideo obrabiać, nie? A teraz już w tym momencie to jest makabra, no. W tym momencie tu akurat teraz klatki nie wybijają, ale czasem po prostu z powodu tego kompa to jest tak, że tak muli i w ogóle i klatki gubi, że no nie idzie patrzeć. Okej, bo dużo piszecie. Nie panuj mi tu. Panie Janie. Aha, ty masz starego OBS Classic. No, ja akurat tu mam za dużo. Jak są widzisz, za dużo mam opcji. I wyskakują mi suby i ten... na przykład tutaj też czad mam i w ogóle. Także OBS Classic by mi nie poszedł. Jakie panie Janie, nie panuj mi tu. No, słuchaj, czekaj, on jest chyba 42 cale, ale czekaj, na tej pozycji mi po prostu zasłania telewizor, także czasem tam za te monitory sięgam i zaglądam. No, ty masz monitor, jak wiem, to masz tu gdzieś z boku, nie? A ja akurat nie mam teraz jak ci to pokazać, ale mam biurko tutaj jest biurko. Tu jest kamerka, jest jeden monitor. O, tu jest drugi, tu jest laptop w ogóle, tutaj na prostomie. Jest laptop, no a jeszcze dalej jest telewizor, a tu jest moja lampka. No. I tak to u mnie wygląda. A tu mam green screena swojego. Oczywiście. Jakby tak faktycznie... O, widzisz. Widzisz jak to wygląda fajnie. No. O. No. I tu już mam swój telewizor, który też... Tu mam biureczko, tu mam ten laptop. I teraz, Panie Boże, proś, żeby to ustawił. O, dobra, udało się. No, spoko. Spoko, jak ten, to nie wiem, tam na Facebooku tam ci napiszę. Także, tak jak godą, 6, 7 niby mi to ma przyjść i ten.
Okej, panie Vanboy, znaczy panie Vanboy, dobra. Vanboy. Jenanek jak coś. No to tam wpadnę. No dzisiaj już może nie wpadnę, bo za chwilę pójdę spać. Ale to jutro tam wpadnę do ciebie, to tam ogarniemy jakiś bliższy kontakt. Dobra. A ty jesteś na czacie? No, Krzychu. Aha, aha. Spoko. Jezus Maria, ej, ale jest durny. Jaki jest durny. Bo ja tu grom, rozumiesz, patrzę na monitor, nie? A jeszcze stary ten obraz miał. Nie miałem obrazu z konsoli, żeby... Gry nie miałeś, wiesz? No. No, chyba tego dzisiaj nie przejdę. Jakimś dobrym wynikiem. Opy, uwaga, dejcie pozór, będzie winkiel i wraz do krzoków. Arel, chyba ciebie się spodobało to, co? Słuchaj, Arel, jakbyś miał jakieś pomysły, to wpisz mi po prostu na fejsie, tam na Messengerze. Komenda musi się zaczynać od wykrzyknika, to ja nią najwyżej dodam i czytam link, czy coś, co ona robi. Także jakbyś tak akurat coś tam wpadł, jakiś pomysł, że jeszcze by się na przykład u mnie na kanale coś takiego przydało, to ciul, poszło. Right 3, long, and left 4, tightens. Into right 4, and left 5, into tunnel, very long, tightens 4. Kurde, ja ten wyścig przejdę. 12. Oj, oj, oj. Pamiętajcie. Pijesz, nie jedziesz. No, bo jest jak grzmotnął z 2 piwa, rozumiesz? I... Ciul. I auto wygląda choby po jakimś huraganie. Co jeszcze rozbogłosi nie słyszałeś? Może i spać, zanim grać? O, zaro idę. Ale mnie szkoda, bo kurde widzisz, 10 osób do mnie przyjdzie na live'a, to mnie szkoda tak wiesz, wyłączyć i ich tak oloć. Bo się potem obrażą i nie przyjdą następnym razem. Widzisz, Arel miał iść niby już do roboty, a jeszcze tam... Ojojoj. Right 3 opens, very long. Left 5, tightens 3, don't cut. Right 3 into kinks, and right 5, and left 3, over crest, long. Czekajcie, zaraz obejrzę co wy tam piszecie. Ja się troszeczkę skupia tu na... Może jakiś wynik. Może jakiś wynik ciekawy osiągnę. O dobra, kończysz ten temat. To Right jest 6, 40, crest. Into left 5, don't cut, 100, caution, hard brake, acute hairpin right, and flat right. Ale żech załotą. And caution, brake, acute hairpin left. Co? Weź, Left 5 and right 5 opens. Into left 3, don't cut. Co wy piszecie? o dobra.
Ja gram, żeby się nauczyć, a nie tak jak ty siedzi całymi dniami gra i wszystko wie, a potem się czepia, że weź, o, idź lepiej. Nie musi być. O. Prośbę? Nie, nie musisz wysyłać prośba o dodanie. Czekaj. Tomek M. Tam chyba yy... Czekaj. Tam chyba nie musisz dawać prośby o ten. Nie, no powinno być normalnie, że lubisz. A ekipa? Na ekipie powinniście też normalnie chyba dodać, bo jest otwarto. Nie wiem teraz. Nie, ekipa. O. Dobra. Zaraz wracam. Jasny.
Imprysty. Ale ty jesteś naprawdę śmieszny. Jak będę chciał, to i tak cię znajdę. Nie bądź taki cwany, Mikołaj. Nie bądź taki cwany. Zaraz będziesz miał wysłać. Dobra, pany. Dostaniesz Ja już się teraz troszeczkę teraz. uspokoił. Bo... Nie wiem, czy żeś się zauważyli, ale wziąłech i skasowałech... Skasowałech sobie ten wyścig. Musiałem sobie troszeczkę iść. No dobra, Mikołaj, bo taki cwany się robi, że jak w mordę kiedyś kogoś dostaniesz, to się skończy. Nie będziesz już taki cwany. A co tu się dzieje, panowie? No nie, to do mojego Aha, brata. aha. Ja Krzysiek, kurczę, takie, opie, tako wtopa zrobił, że... Czemu? A no bo... Bo rozumiesz, wyścig zamiast wznów, to wziąłeś i rozumiesz... 60, right 5, Od short, początku zacznij, wiesz? short, and right 5, over crest, No, long, keep it, spieprzyłek to 13, sprawa. Nie, jak już dawno kończyć, no ale... and left 5, short, 30, left 5, opens, short, To teraz 30, szybko to right nadrobię. 5, short, break, into slow, left 2, Oj, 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 oj. right 3, don't cut, into crest, into right 1, Jakie mamy może nie być słychać. A co tam w ogóle, grocie jeszcze w te GTA? hard break, Czy już jakieś nowe gry macie? don't cut, tarmac, into open hairpin right, and left 5, 50, Tam też, kurde, bym musiał też kiedy w GTA pograć, bo tam też są... Teraz te nowe tryby są, nie? Right 3, keep it, 30, caution, left 3, open, slow, and right 5, Kurde. left 5, long, over crest, and right 4, tight, Arel, ty masz uciecha. Z tymi linkami. right 4, short, 70, crest, caution, left 5, tightens 3, tarmac, and right 4, into crest, left 5, short, into right 3, short, don't cut, and left 2, into right 3, and left 5, long, opens, Który jutro wychodzi, a wcześniej już dawno. left 3, opens, very long, and right 1, tightens, into left 3, short, opens, Oj, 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 ale się wywaliły. right 5, 100, right 3, short, keep in, and left 5, long, and caution, right 4, into left 3, don't cut, 30, Oj, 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 30, oj. Chyba będzie fajny wynik. break, right 3, short, Ile mi się left uda. 3, short, 40, right 6, and flat left, keep in, into right 4, short, into left 4, tightens, and left 2, into right 3, don't cut, and left 5, tightens, into right 5, flat left, into right 5, break, into square right, opens, and hairpin left, 30, Nie dam ci grać dzisiaj. into right 3, and caution, break, into chicane right, don't cut, 50, right 4, Oj, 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 oj. right 4, Ale 40, wypadłeś. Szpetnie. 4, and right 4, 40, Kurde, do mnie na same sławy na kanał wpadają, ja nie wiem. 5, 30, right 3, Jeszcze by brakowało, żeby T-Wolf wpadł, rozumiesz, i hairpin left, rok obraża. and right 5, break, into left 3, long, opens, 80, Spoko, Arel, trzymaj się, wyśpij się tam, rozumiesz, lajki zostaw, subskrypcje.
komentarze. Right 5, long, into left 5, long, tightens, and right 4, into kinks, 50. I co tam inno? To do jutra, jutro coś ogarniemy, co? Drive Cluba, ten... Fortnite'a, też możemy coś ogarnąć, nie? Kto tam jeszcze jest na czacie aktywny? Arel obraża, no zrób. Ale nie, bo to ten plagiat będzie. Zrób czekaj, nie, ale nie pyskuje. Czekaj. Prawda godo, nie, prawda godo. Czekaj, co by tu dać? Nie, czekaj. No, The Division. The Division też kurde, Easy miał grać z nami, a żaden nie grał. Oj, oj, oj. Arel neguje. Arel zastrasza. Nie wiem, no coś trzeba wymyślić. Arel wróży. Flat left, long, tightens, and right 5, long. And right 3, keep in. Oj, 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 wyczaską się. And right 5, into kinks, 50, into left 4, narrows. Co? No i on to zejdzie, to zejdzie, zejdzie, to nie zejdzie. Ja, Arel, daj pozór. Ile i tak, ile tak. Arel, widź się mebli, żeby cię nie jebli. Kinks, into right 3, over crest, don't cut. And left 5. W kuchni z Arielem. Don't cut. Right 4, and left 3, into right 1. Oj, oj, oj. Żałował. Tomek M, no kurczę, no co ci powiedzieć, jeszcze tak by nie jest tak zagłębiony w ten temat tej gry. Into left 3, opens. To akurat masz okazja tam na tym fanpage'u, czy jak się to godo, na fejsie, dać jakiego linka, co tak sięgna, lizna trochę wiedzy na temat tej gry. Bo jest dopiero, bo jest młodym graczem, rozumiesz? Konsolowym, także tych gier troszeczkę mało znam.